人前伢说没碰学啊，就拉手三千段的女儿的当圈呢。当班nam就能特咋的说。Good morning. おはようございます。Generally speaking, 一般的に言えば、according to Buddha's teachings, ブッダの教えに基 whatever づい we て、undertake activity 私たちはどのような行いを始めたとして by も、 body, speech, mind, 心行為の行いはどれでも all the time is 常に very important 大事なことは relate to the bodhicitta, 菩提心 compassion. につながることです。慈悲。 And therefore, also だ this から morning 今朝 or evening あるいは or 夜 lunchtime or お night, 昼 I do の時 not. 間に皆さんの時間私はよく But わかりません also が、 we need to いずれにして generate も私たちは kindness. 優しい心というものを消去しなければなりません。 What does it mean, generate? 消去すると言ったらどういう意味でしょうか。 To kind of to have good heart, 良い心を持つという意味です。 to think sentient beings, すべての生き物のを考 say え may ることです。 all of them 彼ら to は be free from the sufferings 苦しみから because 解 they 放でき are ます the ように same as, というふうに言うべきで and しょう。 also may them achieve でまた supreme happiness 彼らは of 究極的な enlightenment 幸せという悟りという境地を because they are as できるだ myself. け早くたどり着きますように。だって彼ら Buddha, は his 私と同じですから。 Say ブッダのメッセージ to では take example yourself. 自分自身を例えにしてください。 Do not disturb to other sentient だから beings 他の生き物には害を下 and さないでください。 other 迷惑 any かけないで kind くだ of さい。 the sentient beings. その他の生き物どなたであろう They とも are same as we are. 彼らは私たちと同じ。 They also try to 彼らも or put a lot of effort ものすごい努力を to してい be ます。 happy, 幸福というものを得る to ため be に、 comfortable, 居心地のいい生活を得るために、 joyful, 楽しくなるために、 successful. 成功を収めるために。 But it's difficult. しかし、それはなかなか Very 難しいです。 rarely, fortunate ones 非常に or lucky 稀に someones, 非常に運がい very い much 人、 successful. とても成功を収めることがあ Whatever り they ますが、 do, whatever they have wish, 彼らの望み通りに everything is naturally, すべてが自然と automatically. 自動的に集まって But くる。 someone is しかし人によっては not like this. そうではありません。 They need to put a lot of effort, 彼らはたくさん努力しなければなりません。昼も busy, 夜もとても but 忙しく difficult to やってはいる have けれども、 comfortable life 居心地のいい生活というものを手に入れることは極めて難しいです。 to fulfillment of their wish. 彼らの願いというものを叶え Of ることは course, 極め there て is 難しいで automatic す。 questions. もちろん自然とそこに質問が出てくるんですね。 Someone is very happy, どうしてそうなってるんでしょ no う。 suffering. ある人がとても幸せで Someone 苦しみ is は全くないです。 difficult. ある人がものすごく There are 苦しんでいます。 unbearable suffering. 耐えられない苦しみを味わっています。 Yesterday we are talking 昨日話したように、 about general samsaric sufferings. 一般の苦しみの Some in the 一般 samsaric の輪廻の sentient 苦しみです beings よね。苦しみの like 輪 real 廻の生き huge 物の中では suffering. ものすごい苦 Then this しみ kind を味わっ of ている人いますよね。 differentiation, このような区別、 or netting, 差別みたいなもの different は type. Why? いろんな種類がある Who んですけど、 created? Who 一 did? 体誰がそれを作り出したんでしょうか。どうして But そう of なって course, るでし if ょう you か。 are Buddhist, しかしもちろ you んあな say たは仏 because 教徒な of ら the ば、 karma, それはカルマ because の of せい the だ。 our own activities. それが私たちの屋内のせいで And すというふうに言えるでしょう。 doer of the suffering or
the defects of samsara comfortable. その輪廻の There's 欠 no 陥、 Buddhist. 苦しみを作り出しているものは We created 誰もい our ませ own ん。 self. 作り出しているのは私たち自身です。Maybe you says, もしかしたら、 no, how I can to create it? どうして私がそれ作ってるの？ Someone's ありえ killed ないでしょ me, というふうに言うんですよ。 murdered me, だって私を殺してしまった人が and いるとしましょう。ある I'm いは私 suffering, を but I 苦しめた didn't 人がいると create しまし it ょう。私が苦しんでるけど、私がその苦しみ because を this 作ったわけじゃな person いです。 make me その誰か suffering. が、外からの人が私を苦しましてると。Of course, may you say that, そんなことはもちろん言えるけれど but も、 also this has しかし、 some preliminary cause that is already done. それにも初期の原因と There いうもの is があったんですよ。 very そ nice の原因とはすで history, に I'm telling で you. きていました。そういうストーリーが一つ、とても素敵 In な the ストーリーがあり ancient ます。 times in Tibet, 西への時 between 代では、 China, チベットでは、 there's no チベッ any トと中 vehicle, 国の間には no road, 道もなかったし、乗り物もなかったです。 transportations or transport, 交通 traders. 機関、 They 商 need 売 to 人が some transport from 商人たち China が to 中国から Tibet, チベットに物を from 運ばなけれ Tibet ばならない to ときに、 China. They all the times use mule, horse, ムールとか、 and 馬とか animals. 使っていました。動物とか。 And also in Tibet, we use a lot of yaks. チベットではまたヤクた And くさ also ん利用 there's さ a れていました。 very special one. Looks like cow, あと、牛に似てる but けれど mother も、 is a yak, お父 father is さんが buffalo. Or お父さんがバッファローで、 水牛 で、お母さんがヤク。混ざったゾウ and と they いうや mix つで it. すね。 That one is we call the nzo. それがゾウと呼ばれています。 Very powerful. とても力があって、 Can go a long time. They never exhaust. 長く時間がかけて歩くことができる、なかなか day, 力が尽きないで One す。 Chinese business, the group of the Chinese ある business, 時には中国人の they 商 have 人 a の lot グル of ープが、 mule. I think you call them mule そういうのをムール because と呼ばれ half ています is a から、 horse, 半 half 分、 the father is 半分 donkey. ロバ、 Then 半 they 分 have 馬、 like kind of ムールと呼ばれてるかな。 not horse, 馬 not ではない donkey. ロバではない。 It's you call them mule, I think. 英語だとムールと呼ばれています。 And they have maybe hundreds, そういうのは and they came to in Tibet, 100 in the near 頭 the を持ってま center した。で、チ Tibet. ベットに来ました。で、 There's 大体 one 中央チベットで family, は家族一つがいましたけど、 this one special, this そういう cow, 特別なミュールです male ね。 cow. ミュールというのは But 馬がい certainly ました。 in this group of the business, the Chinese group, they see that these cows で、突然彼らは immediately jumping, went 中 to 国人の there. グループはそのミュールを He 見 picked かけた up 時 the には inside そこに one 走り出したんです mule ね。一人のミュールを捕まっ and て、 like, so angry, and he で、非常に hit at 攻撃 this 的には mole そのミュールを殴 and ったんです。 killed. 一人ですね。で、殺したんですね。 And very strange this one is like 変な話ですよね。 normal this cows, their family say very sorry, it's 普通 not は like this. そ But の today this cows are mad that he saw that this cow saw that it's mules. この人が普通 And はそうでは everybody ない was けども、今日彼はおか shocked しく like なりま which した。 happened. もうそのミュ And ールを then 目にした there 時 is にはもうお one かしくなったのか、 kind 頭 of が狂ったんじゃないかと思うんですけど、 And みん he なショッ said クを this, 受けたんです this けれ is ども、 like そ this. こを一人のヨガ行者がいました。 That moment, 彼がこのようにそれを this 説明しまし mule た。 received the suffering そ because のミュールは murdered その瞬間に one cow. その牛 And です。 in this ミュー perspective, ルは you 一つ say の this 一 mule 頭の牛によっ didn't て done 苦しま any されたんですけど、 something 痛めつけられ himself て or this, 苦し this みを受け animal ました。 itself. で、ミュール自身が But then the 何 yogi 一つ said, も人に悪 yes, いことを there 言って is な a いです。 cause in the periods. でもヨガ行者が、いや、過去においては原因がありました。 Before they both is human beings. 前にはこの牛と When ミ they ュ make ールは trade, some 二頭とも以前人 disagreement 間だったんですよ。前には商売をやっ and た時 this には cow 議論してしまったんですね。 killed by で these mules. そしてその And then this tendons が or the like ミュール kind によ of って殺され repayment たんですよ。 right now, で they 今になったらその understood カルマが the 実って cow, きて、 his enemies, そしてその牛が and ミ sufferings. ュールを見 And た then 瞬 his 間にそれ anger が is 自分 coming の like 敵 this. であるというふう Like に this, 捉えて wonderful 攻 histories. 撃してしまったんですね。この And ストーリーというのはとて whatever も we 素晴らしいです。 result, どのような everything is, 結果 there が来た is としても、 cause,
100%. すべてには原因があります。100%。And therefore, だからこそ、in the samsara, 輪廻では、there are some sentient beings, ある主張がいますが、 even the human beings, 例えば人間でも、 so much different they are suffering. いろんな苦しみという We ものを need 味わ to ってい think ます。 about them. 彼ら They に are ついて考えなけれ same ばなり as ませ we ん。 are. 彼らは私たちと同じで Sometimes す。 we have become foolish 時には私たちは selfish 愚かになるし、自己中心 and 的にな only る the し、 concerning myself, で自分のことばっかり考えています。 I, my, 自分、私のもの、 and do not understand to the others. 他人のことは全く理解しないで、 I'm often to say that you feeling 私は時 in よく言 this うんですけど、 world この世の中で there is は only one consciousness. 一つの意識しかない That's ん my で、それは consciousness. そういう気持ちですね。私の意識 And だけ then です。 says, do you have consciousness? じゃあ、あ Ah, なたには really? 意識があるの？本当にあ And るの？ if you say, いうふうに I'm 疑問 sick, にな are り you ます。 really sick? You need あな food? たは本当には病気 It's なんで like すか？ some ご飯 people は本当に think 必要なんで others す are か？ like kind of だ materials. から人によっては Really, 他人 they という are のは物質 something というふうに考えてるん sentient です。 beings. でも彼らも人 Then 間、 you 生 ask き物な to, んです。 you are? Yeah, I have あなたに consciousness. は I 意 am 識ある very, の？と、はい、 I あり need ますよ。 everything. 私には全てが必要だよというふう I に will 答えられる beat でしょう。 you, I will do あ something な and たを say, 殴るし、 no, 何かやる。 I am really human, but いやいや、 you don't know. 私こそ This 人 is 間ですけ lack ど、あな of た the はどうか知り understanding ません。 each other, lack of the それがお understanding. 互いのことを理解不足から来ていることです。お互いのことをあまりよく理解してないか And らそうなりま now we need to open our す。今、 wisdom 私たちには Generate 自分の知恵というものを開い to て、 explore, 菩提心を初期させて、 to 慈 investigate 悲を初期させて、 about the samsara, Derinle how gitsoy it de. is they are suffering. 吟味しなければなりません。どれだけ And 輪廻で also, は苦しみが or あるのか。 maybe また、もしかして、 I should to generate bodhicitta? 私は菩提心を初期しないといけないのか。 Someone says, so complicated. それは難しいや。 I mean, thinking the sentient being, those sentient beings. それらの I 生き don't 物 know が who are there. 彼らはどういう人 They な are のか not 分かりま my せん。 relative. They are 私の not 親 my 戚でもない family. し、家族でもない I し、 never met to them. 彼らに出会えたことはないです。 I don't know who わ are かりません。 there. 彼らは一体どういう人なのたちなのかわからないです。 Possible to like this kind of それが可能ですね。 thoughts can そのよう come. な思考が私たちに降りかかって But くること。 honestly, しかし正直言え you ば、 generate bodhicitta or not, 菩提心あなたを消去したかどう what か、 would you like? どう望んでいるのか、If you do not, 望み if you don't want to generate 菩提 bodhicitta, 心というものを消去したくないな almost ら that ば、 I give you guarantee never become the enlightenment. 私はほとんどあなたの方には保証でき If ます。 you don't want 絶 to 対 be に悟り enlightenment, を開くことはできません。 then of course you でも don't need to だから study 悟りを Dharma. 別に Why どう you でもいいんだ follow った the ら、 Buddha's 決して step? 菩提心初期する必要がないし、ブッ If ダ you の want to や be り方を真 happy, 似る必要が you ないで should す。 to have compassion. もし幸福というものを得たいならば All、絶対に慈悲というものを happiness, 得なければなりません。 small, middle, どのような幸福を得 any たとして kind of も、 happiness それが大きくても、中 are くらいのも come のでも、 from 小さいものでも、どのような幸せでも、すべてが compassion is the source of the principal 慈悲というのは source of the happiness. 幸福の Without 主なる compassion, 原因です。 almost difficult to 慈悲が have なければ happiness. 幸福というものをなかなか得るのは難しいです。And oh yes, you say it's だから like I cannot generate. 私は When 菩 you 提 see 心 the 消 some 去できな suffering いというふう sentient に beings, maybe that is your 言うけれども、 delusion. Probably maybe there's no existence any suffering sentient beings. もしかしたらあなた Who が knows? 苦しんでる人が見るときに、それはあなたの、Maybe existent or 幻 not 覚かもしれない、 existence. その苦しんでる生き物というものは But 存在し you ないでは have ないでし these ょうか。 appearances. You are very lucky. しかしこのような、存在するかどう We か are とい very うことは lucky. 分かりません。 Why? 分かりませんが、そういうように We 現 can れ to ている compare 方々がいる。 comparison. それがある There's こ that と kind は of 私たちはとて compare. も幸福です。 Suffering, 幸福です。なぜかというと、 happiness. 私たちには Also そういう現れ ourselves があるがゆえに suffering 苦しみと幸福を比較することができるからです。 Samsara, 私も nirvana. 苦しんでるし、彼らも We 苦し can んで to るし、 test both. 輪廻と涅槃、私たちは同時に And also it's like 両方のも when の you を see the some 味わうことがで sufferings, きます。また、 then 苦しみ you というも more のを目にすると concern きには、 happiness. 私たちはもっと When you 幸福 concern のことを more 考えることが happiness, できます。もっと幸福のこ when と you を考 want えれ to ば、 create cause of the happiness, 幸福の原因 you を作 should りたい to ときに think
suffering sentient beings. 苦しんでいる生き物のことを考えなけ When れ you ばな see り the ません。 suffering sentient beings, 苦しんでいる生き物を見るとき you には can automatically have maybe compassion, kindness. 自然とそこには優しい気 These 持ちが出て Then くるでしょう。 bring good things こ for のような you, 心 for 構えが everybody. あなたにもみんなにとっても良 And いものをも of たらしま course, す。 maybe もちろん for the sentient beings' perspective, 主 you 情の観点 generate から言えば bodhicitta or not generate あなた方は bodhicitta. 菩提心を消去したかどうか Perhaps not depends. そんなにどうでもいいことかもしれませんが You generate あなたが消 sentient 去したならば bodhicitta, sentient beings become happy. 彼らが幸 You せに don't なるならば generate なるかもしれ bodhicitta, ない。 sentient beings 菩 more 提心を sufferings. 消去し I'm な not いな sure らば that. 彼らは嬉しくならないか Like とい look う at という the ふうに Buddha. 言えばそれはどうかは私は分かりませんが He be enlightenment. He 例えば realized ブッダが the 彼が compassion. 悟りを開いた時に Generate は bodhicitta, 何を悟ったかという realized と菩提心を meditate 悟った。 bodhicitta, 慈悲を菩提心を悟ったんです。 realized bodhicitta concerning all the sentient beings. すべての主情のことを考えて、 But even the he cannot help しかし彼でさえも助けることができなか how った。 many in the samsara other sentient beings 輪廻では sufferings どれだけの苦しんでいる生き物がいるかご覧 like くだ this. さい。 But こんな感じ he で fully, entirely, 彼は purely generate bodhicitta. 完全に自分 He's の菩提心というものを automatically 消去し become ました。 enlightenment. 完全に You 悟って be います。 enlightenment yourself is such a good benefit. And your enlightenment, if someone can connect to you もし誰かが悟りというものを physically, 言いたいなら verbally, ば、 mentally, 精神的にはダイレクトで、あるいは they can 間 receive 接的には such a benefit. 彼らは Like same as we are. もっとご利益を得られるんですよ。 If we 私たちと同じ connect to the Buddha, surely 私た we ち have は such ブッダ received と一緒に benefit. ブッダにつながることができれば、 We are 間違いな truly く私たちはご利益を得られるんです。 Buddha's teaching. How much is ブッ the ダの教えを benefit? 得られれば、どれだけそこにはご利益があるのか、考えも Inconceivable. 及びつかないほど It's a の benefit. ご利益がありま Through す。 these teachings, we can to be その教えを enlightenment. 通して私たちは悟りを開くことができるんです。もちろんIn the Uttaratantra 小 says 論の中では perfect Buddha is radiant. 完璧なブッダが That means 輝いていて、 already their own nature of the Dharmakaya. それは何かといったら自分自 Then 身の this 本性 person という or の the は being, it is like kind of the sun. 発心であ You り know, ます。 sun. この人が、この世の方が And 太 this 陽のような方であります。 Beneficial for others, 他人の luminosities. 周りの方にとっては、 All the そ times 彼 they の are 光明 radiant. というものはものすごいご利益を与えます。常にそれが輝いていて、 Whoever connects to them, おのずと we can receive. 輝いています。 Same as the 自動的に輝いていま Sun す。 is 誰が like in the そ sky. のものにつながったとしても、私たちは Luminosity その光 sending という to もの in を the 得られるんです。 ground and the 太陽の earth. ように。太陽が Whoever 空 vegetations から they receive 光というものを such 送 a り出して benefit, they can grow 地 up. 面に達して、その地球 And にあるどのよう if な you 植 did 物 some でもその光を受ける vegetations, と they hate the 育ってい sunlight, くんです。 go to on the shadow. も Maybe し it's 誰かが on the 光というも sun. のを望んでないんだったら影に行って、もしかしたら上手には成長されていかないかもしれない。 Like this, 同じ it's ように direct, indirect. 直接でも間接でも If we contact to the Buddha, 私たちはブッダとつながりがあるんだったら、悟りのあるものとつながるんだったら、つながっている if な you らば、そ become こ the に大き Buddha, な or ご利益 maybe があ you るでしょ right う。 now Buddha, あなたはブッダにな you れ are ば、 the あるい past は今 Buddha, もうすでにブッダであるなら now ば、 Buddha だな。過去からブッダ、 But you be あるいは今ブッダ、 enlightenment. どっちでしょうか。 No, I いず don't れに want して to も、 say you are enlightenment. 例えばあなたはもうすでに And 悟っているなら whoever ば、 contact, you あな are たと this like つながってい sea るものもどな liberation. たでも、 Whoever see you, maybe seer. 彼らは下脱 Kind という of ものを目に looker. することが It's できる become。the maybe liberate. そしてそれを見ることによって自分自身も解放できるかもしれません。そこにご利益が生まれます。誰かがあなたを触ってても、あなたを Someone's like 批判 kind した of としても beat you. あなたを殴った Someone として is も、 pray to you. あなたに対してお Someone 祈り is されて follow も、 you.
あなたに従ったとしても、あなたは常に彼らの下脱の源となるでしょう。なぜならば、あなたには慈悲があるし、あなたには悟りがあるからです。特に慈悲があるからです。だからこそ、菩提心というものを消去することはとても大事です。それを通して私たちは、輪廻の欠陥というものを研究しなければならない。それは私たちの第3章、あまねく良き我が師の口伝の教えの中の第3章であります。今日は私たちはもっと具体的な苦しみについて見なければなりません。陸道輪廻の中にいる生き物の苦しみについて話さなければならない。昨日と一昨日では私たちこの章を始めて、その一般的に輪廻にはどういうような欠陥があるかという勉強をしました。今はその一般的な苦しみについて皆さんよく分かったかと思います。どれだけそういうものがあるのか、いろんな問題が。それに対して今心にはためらいが生じているはずです。そしてこの輪廻から離れたいという出離心の気持ちが生じているはずです。しかし今輪廻にいる者はどなたでも彼らはあなたの家族、あなたの友達、あなたの社会です。ソサイティであります。彼らには問題があります。大きな欠陥があります。輪廻の欠陥というのは3種類の苦しみです。苦苦、欲と益です。どうやって私たちは自分自身を解放できるでしょうか。そのためには私たちはもうちょっと深く彼ら、要するに輪廻の中のいろんな階にいる生き物をどのような苦しみを味わっているかというような研究しなければなりません。で、その中にはまず握手から始めなければなりません。握手は最も最悪の場所、地下にあって18種類の地獄があるというふうに言われています。地獄ですね。What does it mean, the hell? じゃあ地獄と言ったら一体どういう意味ですか？とても大きな混乱があって、すべて何でもかんでもごちゃ混ぜされて、何がそこにあるんだろうか。童貞みたいな泥みたいなものです。暑いとか寒いとか。Everything is kind of mixed up. 何でもかんでもごちゃ混ぜて、はっきりしてなく、such a lamentation sound ものすごい嘆きの声が聞こえて、非常に大変な場所で、砂漠みたいなもので、あるいは火山みたいな場所。If we can to take example, 例え上げるならば、and there are the principle 主には true state, 2つの境地があるんですね。それが暑い場所、暑い地獄と寒い地獄です。deep in the bottom, で、その深く and the low 地下で place は there is the 低い場所に hot は hell. もう一番深いのは There 暑 is い地獄で 8 す。hot hells. で、そういう暑い地獄は8種類があります。Maybe this is like kind of the when we explanations, there looks like kind of the big building 説明が来たときにはそれは大きな建物のように見えるかもしれません。different floors. で、何階 Then is かは each そこにありま different す。 floor. それぞれの階に There は are different situations. それで状況がちょっと違います。But these しかし hot hells, このような暑い地獄はどこにでもあ maybe ります。 not in the bottom, 必ずしも 下とかじゃないです、ね。above, あるいは no 上 existence. 下と上というものは自分 Even the で four あるわ directions, けではないです。 four 4つ subdirections, の方向と we か4 exaggerate つ it. のその間 Reality の is 4つの方向も this 全て direction, が not existence. 実体がない How もの you で can す。 put spaced directions. 虚空の中にはどうして方向 But というものをつけら here れ is るで the しょうか。 bottoms. でも Look ここで kind は of the you 下、 can to say the 地下 bottom そういう言い方をして and も the いいですよ。 lowest. どっか低い場所にある場所。 But we 世界 can で to すね。 say hot. It means 暑い場 we 所であ can るという take ふうに言うんですね。 example. 例えば Some like in the
big forest is burning fire. 森では火事が起きているようなもので、And sometimes in Australia, 今はオーストラリアと huge かによ fire く起きてます burning ね。big 大き jungles. な火事が How 大き many な animals, 大きな even ジ the ャングルを tigers, 燃やしてます。 lion, トラとかライオン、 leopard, 獅子とか they cannot ヒョウでも run. 誰でも逃げ They 逃げ場 cannot がなく just to become the barbecue. 自然とバーベキューになるんです。 Before die, だから死 they の前に burned up. 彼らは完全に燃やされていくんで Sometimes you す。 can to see 自然 half 時々 bodies completely cooked 見 barbecue. ることができ Still る they are 体の not 半 yet 分がま died. だもう This kind of 燃え尽きてるん hot. ですけれどもまだ生きてるとか We look この at よう the な some 熱い地 volcanoes, 獄ですね。この the なんか火山見 lavas, てみてくださ lava い。 bowl, or these hot ones. そこには溶岩って出るんですよ And ね。 how 熱いやつは。 much animals, if you jump その inside, 中には飛び込んだら immediately you are 一瞬のうち melted にあなたは into そ that. こに溶け込んでいくわけ But です、 in the ね。 hell 自 is 然向けだけれ maybe ども地獄では100 times the hotter もし in か the したら hell それは fires. And this kind of さら maybe なる is, we do 100 not 倍ぐら need い to say no その火が existence. 強いです。 Surely there is. で、それは存在しないという Therefore, ふうに we 言え are ないで not す。あ now るでしょ going う。 to checking the how about the 8 hot hells. 私たちは今の8 And つの then 熱い it's 地 like 獄につい all て the 見な areas. ければなりません。 Anyway, the state of the hot hells. Anyway, it's like there's lay leaf in the file. いずれにしてもその8つの場所どこであろうとも全てが火の中には生活が行われていてものすごく全部熱くて体が燃えてます。で、その上のさらなる別の状況があります。 These 8 hells その8つの lie 地獄は one above the other, それぞれが like the stories of a building. 建物の From the 建物の reviving 階のように hell お互いに重 on なっ the て top できてるんですよ。 down to the hell of the ultimate torment at the bottom. 恫喝地獄から順に下に無限地獄に至るまで建設の階層のように積み重なっています。 Maybe if you are really, it's like a compassionate, もしあなたには慈悲があるならば、優しい surely you 人 can で to あるならば、 explode that one. そういう世界というものは Or 研究で maybe きるでしょう。 you think, that I don't need. It's just like そういうも kind のを of 私は勉強したくない。 history, それただの like ストーリーじゃないか。 story, ただのストー like リーじゃないか。 legendary, 伝説みたいなもんでしょう。 imaginations. 彼らの妄想で If す you よ don't ね。 believe, okay, 信じないならば別に構いません。 don't need to read. そんなものを読む必要がありません。 It's possible. でもそれがあり得るんですよ。 Ami says, in 私 the が言いたいこ direct と we は can to see sometimes. 直接に There's such そういう世 hot. 界というのは私たちだって味わうこと You が know, できる for んですよ。 example, there is in China, 例えば中国 there で is は one iron companies. 鉄を作る Day 会 and 社があって night, they are like kind of the 鉄筋工場 melting, 毎日あそこに merging, I don't know, 溶か plunger してるん or ですよね。 melting the irons. で、鉄という Fire の is the constantly. で集中的に The 火を炙ら fire せ is る a んですけど、 very big, ものすご huge. く強い火があるんですね。 And then it's iron liquid. で、 It's like 鉄 kind of の water. 鉄が液体となって There's も different 水のように Pipes, they いろん come なパイプで day and night. つながっていて、 And then you can 昼も look 夜も in the fire. で They're その making the 火の iron 中 liquid. にその Inside sometimes は彼らは鉄の液体を作っ insects てます。 flying. 時々たまにはそ You こには imagine that? 虫が入ることあるんですよ。 Sometimes we もう think in 想 the 像してみて fire, ください。 surely there's no insects. 火の中にはもう絶対そこには虫がないというふうに思ってる人がいるけど、 Tendencies. しかしこういう They are 心の living in 傾 the 向があるの fire. で、そういう心 Fire の is like a flame 彼らがこ or ういう ember, テンデンシー、このような能力があって、火の中に or it's 生 like きること kind が of でき the るんですね。 coming, and inside there's insect. なんか火が Never burn. 炎が上がるときにはそこには虫がい Fire る is と。 finished, they are dying. で、炎が終わる But とその虫 also も死んでいく during んで the す。 fires, surely they have such だ hot け feeling. だけれども炎の中にいるときに And は夜の like 中 this 彼ら kind は of すごく熱い inside, こと also を感 not じる like でしょう。 this. In this まあそういうのもい fire, るんですよね。 how many この is 火の there? 中では、まあ dying. こうではなくて、 And どれだけ also の other 生 things. き物がそこに死んでい In く the でしょう。 hell,
また地 there 獄 is に the も such a kind of the Yamentakas 多くの閻魔がいて、messengers, or I don't know, henchmen, 獄卒がいて、 awful armies. ものすごいひどい軍隊のようなもので、彼らは punished 私たちに whoever living 罰を与えるんです beings よ。 be there. そこにいる生き物に対して罰という Maybe ものを also you think, 与えるんです。 that is the それ not に関しては really, if you don't あ believe. なた方はYou look これ in は the そうではない。 You know, 違うでしょう some というふうに言うん human です。 beings, they are Yamentakas ある henchmen. 人間は本 You know, 当 some に is cows 本当に閻 to 魔みたいな put もんです、 on ね。 in the sun without killing. 例 then えば is they 牛を coming 殺さないで with the gas fire, 結びつけて、そ they してガスの火 outside, を they 使って make barbecue. その生きたままの牛からバーベ And キュ the ーを作り cow 出 is す。 so much because cooking outside. で、牛がもの And すご to く苦しむんですよ outside, ね。外から absolutely they 調理 made されていくから。 barbecue. でも、They cut, 体 they は eating. 外側は Inside 完全に still バーベキ they ュ are ーになっ not てて、 yet died, cooked. で、それをカットして食べるんですよ。 Cows だけ still kind ど、 of 牛はまだ crying, 中は死んでいないんですよね jumping,。but 牛が still putting 泣いて fire. て、そして You ジ see, ャンプしてるんですけ some in ど、 the でも other 体が燃え countries てるんですよ。 also they doing でも食べて dog, る人がもうすでにいるんですよ。 cats, some other animals. 他の動物を They make 切り刻んだりする人がい barbecue るんですよ before。死の前にバーベ This キュ is ーを作る direct 人がいるんですけど、それが It's もう possible. 直接に This kind of. 熱い地獄 It's ですよ not the ね。 kind of the imagination. それは決して想 And 像では therefore, ありません。 this kind of possible. そういうことは可能 Then で it's す。 like this 8 hot hells そうするとこの8 is つの like kind of the one by one. It's like 地 kind of 獄という both. のはそれぞれ重なっ One て above 見えてくるんで the すよね。 others, like the 一個一個 store まる rooms で or the buildings. 倉庫のように、あるいは建 From 物 the の階層の top 中に of は there 積 is み重なっています。 reviving hells. Reviving hell, その一番上にある you やつ know は that. Reviving. 統括地獄。 And you 統括地獄で burn, すよね。 you die, you experience to die. 死んだ And 時には suddenly, just 1 second, you 燃やされて come back alive again. 燃やされて死んだと And 思ったら again, 一瞬のうちには and 体が Die, 蘇ってて、 coming back. でま This た kind of また蘇ってまた kind of 燃やされて死んで reviving また蘇っ health. てまた蘇 The- ら the- せる that's これが the 統括地獄ですね。 more 一番 kind of the easy, but compared the other hot. 他の熱い地獄 Of と比 course, べたら this こ is れが not. ちょっと楽なやつですけれども、 And でも down to the 決して hell 楽なも of の the ではない。 ultimate torment at the bottom. Say, ultimate torment, ultimate health. We call it sometimes Vajja health. で、またそれは時々 Why you say the で ultimate 一番最後のやつ It's 無限地獄に至るまでというところですけど、なん using で this name? それは時々究極の地獄と One いうふう is に言わ like れています。 reborn there. Maybe you kill your 生まれたら mom, your dad, 何かと言ったら、 or maybe 自 you 分の killed some very 両親を殺した場合と important か、あるいはとても大事な存在、 or 1000人と compassionate. か慈悲のある方を You 殺した did 場合 like とか、 kind of the something 考えられな inconceivable いような commitment, like negative things 悪 you've いこと done. をしてしまった。 Then 場合ですよね。 maybe it's like we call this kind of karma is そのカルマは immediate retribution. もう And すぐさま immediately 地 you're 獄 going に to in 行っ this てしまう、無限地 state, 獄に行ってしま the うような bottom, カルマであります。 worst toilet, 最悪の no. 地獄に行 Ultimate く、最悪のお手洗いに行くと言ってました。 like kind of the torment. More than that cannot torment. だからそれ以上、 punishment. That we 要する call に the ご虐罪を ultimate. 犯した人がそこに行くんですね。そ And れ this is the 以上の bottom, 罪 and とあるも above のでは there ない。 is the reviving health. で、その上には、 And in each 特 the 別地獄があっ ground て、 and permitted are like the white hot. 大地とその周辺もすべて鍛冶屋の溶鉱炉 There's のよ no う、 way at おちお all ち足 where you を置ける could 場所もな safely く、炎が put your 燃え盛るひどく熱い foot. 空間そのものです。 like everywhere is like kind of the lovable すべてがまるで溶 lover 岩の this ようで kind す、 of ね。 the liquid この溶岩の液体み this たいなも kind のです。 of the liquids hot このような液体が and like 熱 kind く of the て、
cover over all the areas. すべての場 You 所の中 imagine に if 広がっ you ていま need す。 to go inside. 例えば中に入らなければ If ならな you いとか見てみ put 考 your えてみて feet ください。 inside, 自分の足をそこに immediately 置いただけで burn, 直ち smoking に is そ one れで picosecond 燃やされ to ますよね。 burn every your body. 体全体的には燃え This るん is ですよね。 kind of we call the karmic, それが or 私たち maybe は it's like kind of sometimes according the tendencies. 私たちの Can it's possible to have this kind of このカルマ experience? によるこのような傾向が心にあると、それ Like その at the 経験というものを moment, 味わうことができま We す。 have human appearances. 今私たちは人間として現 And れて this いる one けれ is ども、 also come from our habitual それも私たち tendencies. の実形から This 来 is るもので obvious. す。明らかに。 If we haven't got し tendencies, か we しそういう cannot 実形 perceive がな these ければ人 appearances. 間としての現れというものを得る Bad ことはなかったでし tendencies, ょ negative う。悪 tendencies, い実形ならば、 like 根 kind 性 of ですね。 the 根 hell 性です。 beings. あの Maybe they kill, そ they れ are が very aggressive, この地獄の中に生まれ込ませるためのものになるんですよ。例えば、その人たちは非常に攻撃的 negative で things. 悪いことばっかり These やって kind る of 人なら habitual ば、 tendencies, 非常に then 攻 they 撃 also 非常 kind に of perceive 悪をやって this る人 kind なら of ば、 ugly 彼らの situation. 群衆のせいで、こ I'm のよう saying な it's 大 like 変な状況 last という year もの or を目に this し year, て I し don't まうん know. でしょう。 This year, 昨年、あるいは今年だったかな。 huge fire in オー Australia ストラリアには大きな to 火 burn 事が起こ every りました big。jungle forest, 森、 Amazon, or I don't ジ know. ャングルの森がすべてが And 燃え those ま who した。 ever live in these sentient そ beings, こに生きている生き they, 物はどう they experience どなたでも this hot, this burning. この熱い They need to 暑 kind さ of というものを die 味 in わっ the たんですね。 fire. 彼らは死の Then 中に、 who gives this 火の中で experience or 死 the ななければなりません appearances でし to た。 those 誰が彼ら animals? にこの世の現れを与えたのでしょうか。誰でも They ない have です。 something caused in the past, 彼らは過去にそのような原因があったから、 cause, then they need to die there. だからそこに死ななければ And ならなく also なったん like です。 kind of the very bizarre, they born in this forest in とても this ひどいです moment, けど、 this, 今この this, 瞬間 this に times. 今回 During そこ these で生まれ times. 変わったんですけど、 Then they a little bit grow up, で they ちょっと die 成長 in して this fire. この火の中には死んでしまうんですね。 They maybe they born another times. また再 Maybe び they 生ま can れ変わ live るかもしれ another ない place.。また But 別の場所に住むかも specifically しれ there ない is けど、 this でも sort of 具体的にあの場所で、 see in like this in the also in the first 同じように hell of the reviving hell, このような洞 it's 窟 like 地獄の kind 中 of で the は white hot iron of the smith. の And as I mentioned, you know, like iron or something you need to make the liquid. And 私が then in this fire is 前に言ったよう amazing に hot. Because too hot, everything's 鉄を使っ melted. てそれをAnd 溶 like かさな kind けれ of ばなら there な is い。 examples here. で、そこに例えがあります You が know, it is like maybe some lavable, it's lavas is quite hot. まあ溶岩というのは熱い But けれど some も、 there is in the smith's で fires. も時には鍛冶屋の You 世 look 界では like kind of big hammer. 大き You な put just ハンマーがあっ like て、 to go like this, melt into this fire. でちょ Because っと動かす too だけで hot. もそのハンマーで Maybe さえ in も the hell その火の fire 中には or 溶けてい hot くん is ですね。 maybe だから火 more の than 地獄という 100 のは times the hotter そ than れよ this. り100倍強い Then でしょ how う。 it is? 何百 This 倍も just 強いでしょう。 maybe it is the feeling. まあ It's そういう like 気持 kind ち of です the よね。まあ experience. そういう経験の You know, for 表 example, 現 if we 方 can 法 to か look もしれない。 really to look, Buddha he し said, かし本当の意味でそれを見るなら Who ば、 saw me? ブッダがおっしゃっています。 Who 誰が heard 私 to を見たこと I はあるで never しょう come か in this 誰は world. 私の言葉を聞いたことはあるでしょうか。私はこの世 All の the 中には sentient 一度 beings も talking to me. said, 来たことがないです。しかし全ての主張が I 私 don't の know ことについて externally 話 this しています。 appearance is really 外なる truly 現れ、 existent 私 or には not. ないですけど、それは But 外なる according 現れ to というも our のは実 habitual 体があるかどうかわ tendencies, からないですけ perceive ど、 these し appearances, かしこのような現 then れ we を見 are る私た very ちには much 実験がある connected か to ら、 these appearances. 私たちはそのような And 現 these れとつながっていま appearances, す。その根性が私たちにあり we ま have す。 here is a nice garden, で、ここでは私たちは素敵なガーデンがあるし、 lot of flowers たくさんの花 in があり Dharma ます。 City, ダルマシティでは。 and it's make feeling so nice. それがすごく素晴らしい気持ち But と we いうも don't のを生み know 出すんですけど、 some other sentient beings to look でも that. 他の生き物 Maybe それを見て something 喜 awful. んでるかどうか分かりません。 Maybe some beings, maybe ある they 生き can 物 to が perceive here is the more than that. これよりは Beautiful. This 美 is しい how とい you うふうに思うで perceive しょう。 according to our own perceptions. それが私たちの認識に基 Maybe you づ say, いて、そういうふう how に can 私 you たちは say 捉えています。 examples? You can to take one lady.
例え上げるならば、ある女性ですけど、maybe 100 persons different way. ある女性を And these ladies' parents, this is our doctors. いろんな種類の人からいろんなふうに捉えていました。両親が私の娘だというふうに言ったんですけど、Maybe these ladies' brothers and 彼女の sisters, 子供 they たちが perceive 自 this 分の lady, 両親だと brothers いう and 彼女 my は自分の母だ sister. と思ってたんですけど、兄弟は Maybe sisters, my 自分の sister. 妹だという yeah, ふうに that. 思ってたんですけど、 Husband, see, or my wife. で、彼女のご主人 Maybe がこれ her が私 children の perceive 妻 our だというふうに見 mothers. ていました。子供たちが母だと見ていた。 But perceivers perceive this object. 認識するものがその対象を見て、いろんな見方をするわけで That's す。 according to your tendencies それはあなたの根性のせいですね。 and different 根 theirs. 性実系。 And maybe this there's object, this one person lady. で、そこには一 There's つの no 一人 different の aspect. 女性というの Mother's はいるんですけど、そこにはたくさんの局面があるわけじゃない。 Baby's aspect, wife's 母の aspect. 局面、 No. 女性の局面、 Only one person. 子 But 供 who の局面。 perceived like 決し this. てそうではない。彼女は一人 And this しかいない like ですけ kind ど、 of しかし appearances そういうふうに maybe existent, 見るという not のは、こ existent. のような現 But れというのは according to 存在す our るかもしれ habitual ない。存在しない tendencies, かもしれない。 we 100% 我々の to perceive. 根性があるから、根性があるから、 And そういうふうに therefore, 私たちは見えてく maybe るわけです。 also hot hells. だから熱い地 Like 獄だ this って kind of, Hebrew 同じよう says, に some areas 私たちは permeated ある場所ではそういうふうにもの the が fire, 火によって white hot iron of the smiths. 火 This が kind of fire 浸透 full していて cover over. 完全 There's に熱 no い something 鉄の place 液 to 体が溶け込んだ状 without 態 fire. が広がってい There's て no 火の word ない場所がない at です。 all where you どこに行っても火ばっかりで could す。 safely put your feet. 自 Impossible. 分の足を安全に置く場所 You がどこ put にもあり feet ません。 to burn up どこに置いて immediately. も直ちに燃や But しま if す。 you want to like kind of しかし to go to different without fire, there's no だから existence 燃やさ in れ this ること situations. なくどっかに行きたいならばそれ Like が for 不可能で example, す。 we can to say once we fell into the desert, 例えば私たちは砂漠の中にいる and かのような感 maybe じ we で can to say it's like why? If で in this situation when we into the failing into the desert, もし私たち that は moment, 砂漠にいるならば while it's difficult to avoid, その we 時に need は to しばら deal. く私たちはその場所か Of ら course, 逃げる maybe ことは of できないです everything よね。どう exhausted, にか will してそ you の状況を come 乗り越えな across きゃい the けないです。 desert? Okay, that's まあすべて maybe 無事 in に your like 終 when わっ we て reborn, sometimes 砂 beings 漠を reborn in the 渡り切ることは revival できるかも hell しれないけど、そ or れは the いいですけ hell, ど、 hot hells. しかし生き物が Sometimes も this し course, このような which is 洞 the 窟地 making the 獄に生 rebirth まれ変わ there, ったならば、 it そこに生まれ exhausted, 変わ and then る you can 変わ go, るため go の different. そこ That に生 is まれ変わ true. るための原因というものを尽きてしまったなら But ば、他の世界 when に行 it's けるかも like しれませんが、 we are like kind of fell into there, ただthen そこ these に areas 陥っ like てしまっ this. たならば、その場所はこういうものなんですね。 Now we need to generate 今、 bodhicitta. 私たちは菩提心というものを Whoever 消去しな now ければな in りま this せん。 experience this このような苦し situation, みを味わ maybe ってい we る人がい need るな to らば、 pray to them 彼らのことを to 祈らな quickly け to ればなり finish ません。 this situation. できるだけこのような状況を早く終わり And ますよう also に。 maybe we need to pray in the future. また May 将来に any おいては sentient beings do ど not のような生き to 物でも perceive this このよう experience, な経験絶対に味わうことがないようにというふうに祈らなけ particularly ればな in り the ません。 reviving hells. 特にこのような統括地 And 獄 also everything is またすべてが searingly hot expanse of the blazing. 燃え盛っているような経験であって、 It's this kind of the fire burning like kind of the searingly. It's a huge. Maybe it's like kind of same as we are. 燃える for 鉄の example, 大 we 地 look の at 上 our の燃え盛る空間というふう this に言ってます earth, けど、 universal. これがものすごく Very 膨大なもの、 For ours 強大なも very ので、 Wherever we go, 私たちは cool, 運が良くて、どこ green, に行っても非常に nice things. 素敵な場所で、 In the hill, 涼しい場 There's 所で、 maybe it's this huge one. It's 逃げ場 like があります。 expanse. しかし、 But 地獄では every is like kind of burning, like 広 maybe い in 大 the きい場所か scientific もしれないけ perspective, ど、で like も全てが燃えてる。ある意味で太陽の it's, 世界みた we いなもの cannot ですね。 go to in the sun 私たちは because 太陽 the のところ sun に行く is ことはで the きないですよね。 ball of the fire. だってそれは火の塊みたいなもの Maybe です it's よね。 like this もしかしたら hot こんな hell, ようなものかもしれない。 blazing, 熱い地獄という fiery ものは。 flame, very strong. だから燃え盛る炎というものは And ものすごく強いです。 Whoever to reborn theirs, そこに生まれ変わって生き物誰であろ how うとも much
is the sufferings. どれだけそこに苦しんでいるでしょう。 Therefore, だから、we call the reviving hell. そういう地獄は統括 And 地獄 also と the いうふうに言い here ます。 now more explanations. でもっと説明いきます。Amid the burning ember that covered the incandescent, I don't these pronunciations. 8熱地獄の大地の地獄は統括で、燃える鉄の大地の上の燃え盛る空間に、地獄の主情が数限りなく、numerous as the snow flakes of the blessed are gathered together by the force of their actions. 引き寄せられる雪よろしく And in this the hot ground, fire 吹 ground, 雪よろしく人ところに集まっています。 and like a kind of the dance, absolutely hot. それは完全に暑い This 場所で、 metal ground, 鉄を溶かしたいう状態で amazing. 大地ですね。 This kind of cover over で、 all それ these が areas. その場所がそういうような大地 Then で it is like 覆いかぶされ numerous ています。覆いかぶせられてい sentient ます。 beings, で、無数の生き物が like the beings as the numerous. Of course, they're like kind of 数 the 限りない生き we 物 call が the snow まるで flakes, 雪のかけ like ら a の snowstorm, のように、ある雪の嵐のよう and に、 it is falling into the so many. あちらこちら Because it's に like いて、 there's た many く different さんそのような場所の sentient 中にいるんですよ。 committed some many negative 不 things. 全の行為をしてし Then ま there's った、 like 犯し kind て of し the まった common 生き物が数多 collection く、 of the karma, 彼らの and the gathering is coming to 共通のカル there, マによってその場所に生まれ変わっ landing て、 there, そこに or 集まってい reborn る、 there, そこに生まれ変わって、 and like kind of arrive there. その場所に到着し Then it's て、 of course gathered together. で、一緒に集まって、 Why they don't want? 本当は一緒に Of course, そこにいたくないですよね。 but there's もちろん such です force, しかし、 their ものすごい力によって、 like kind of 彼ら karmic は actions. 彼らの自分自身のカルマの They 力 like によって、 actions. What does it mean? カ Action ルマの means 力っていうのはどうい in う the ことですか？ past they already done something is 彼ら like の a 恋の cause 力 in という order to ふう reborn にリ there. ンポチェがおっしゃってます Then けど、 there's no choice. 過去にこういう場所で生まれ変わるため They need to come to there. にそのようなカルマを積んで Therefore, しま it's ったん like です。その kind よう of な the 行為をしてしまったん gathering です to ね。 automatically, だから選択肢なし naturally, に like そういう場 saying 所 we で集まっ are. ています。私たちと同 We じように sometimes coming together. 私たちも時々集まり Maybe ますよね。 also it is something in the past もしか our したらそれ action. が私たちの過去に成した行為の結果であるかもしれま Specifically, せん。 we are coming together だから sometimes. 時々より And 集まっ very て much different country, いろんな different 国から culture, いろんな different 文化を持っ language, て different いろ mentality. んな精神状態でい different て nature, いろんな but 性 we 格 are coming であるけれど together. も We say 一緒に love 集まる each とお other 互いの together. ことを愛し合ってます。That one is also it's like まあ this. それもこん This な is 感じです。 something in the previous our actions. それが過去に私たち And が良い also こと in the を、まあ、何かの行為 revival をしたことでこうな whoever ったでしょう。 beings to be there だから、統 they 括 have 地獄に生まれ変わった action も on の the も過去にそういう in ようなカル order マを to 積んだ方 reborn there なんですよ。 again. こういう行為をしてしまった方ですね。 And also which kind of the action made it? どのような He said, 行為を as し the ていたんだろう action か。 which the drove them, they were motivated by hatred. それは主にその Generally, 嫌悪 it's 感 like the cause やけというものを rebirth ここ気持ち into の the ないという hot こと hell を or the 感じてた hells. からそういう場所 Most で集ま is っ the てます。 hatred, 主には aversion, どのような angry. 地獄に生まれ変わったとしてもその and 怒り、 therefore we should to 嫌悪感、 think it's very important. 人を嫌う気持ちということはその原因となります。だからそれについて考えるのはとても大事です。And therefore it's like making the rebirth, the cause is like most times it is the hatred. だから主にその場所に生まれ変わるためには怒りが原因となっています。And then it's like there is like according the sixth cause. You remember? 6つの原因がありますけれども、皆さん覚えてますか？ And four conditions 4つの that 条件で maybe すよ all ね。 the Sheda students シェ to ダの study 生 it. 徒ならば皆さん勉強したと思います。6つの原因 Four と conditions. 4つの条件。
And this insight, you can look the first, there's one cause we call the affect similar to で the ここでは cause. 今一つ目の原 And 因 also について sometimes 話があるんですけど、これは通るかですね。 there's like kind of the like summon, like similarity, and here is the similarity. And there everything is like kind of the same as we are. つまり When 私 we たちは reborn in the human existence 彼らの生き物と and いうものは according 私 the たちと同じなん affect ですね。 similar to the cause, 私たちが all the 人間の human 世界で生まれ変わるときには characteristics, そのような nature, 登録のせいですね。 everything is very much similar. 要するにこの人間界にいるみんな性格も体も作り And も the 全てが似てるん body ですよね。 shape, 体の color, 形とか色とか there's like a slight different, 細 but かい違い basic, があるけれども基 everything 本 is 的に like は very much 共 similar. 通していますよね。 And like this, 同じように also in the hot hell, 暑い地獄の particularly 中では revival hells, 特に統括地獄の they 中で like は coming, gathering to there 彼らはそこに集まっていまして、 because their previous maybe negative それは actions. 過去になした悪い行い And の when せい they で are そうな there っていま be す。 together, 彼 they らが have 一緒 very に much なってしまった similar ら nature, 同じような similar. 性格、同じような特徴を持って This いま is す。 like affect that そ make れが the これは通るかで cause す。 in 通 the るかのせいです。 past 通るかのせいでこうなっていま affect す。 similar to the cause. For example, 例えば make them see each other as 私たちは彼らはお互いのことを敵やアダのように見えるんです。 and furiously they fight. そしてお互いに怒りの心を起こして戦 For うんです。 example, mortal enemies is worst この enemy. アダというふうに言われる For ものは example, 最悪 if の敵で someone すよね。 killed, murdered your 誰かが family, 自分の家族を殺してしま how った is なら you ば、 see this person? その人はあなたはどのよ Maybe うに you 見るのでしょうか。 angry, sad, 怒り出す you かもしれ want ない、 to 悲 make しむかもしれ immediately ない。 war. 直ちにその人とに Like 戦争をかけたいん exactly ですよね。同じように、 When is someone's もし誰 reborn かが in the hells, and we are 地 talking 獄に生 about ま the れ変わった人が revival いるなら hells, ば、特に統括地獄にい and るなら when they ば、 see each 彼 other, らはお互 they いのことを見るとき immediately には、 angry each 直ちに other, お互いに対して怒り like 出すん they で are す。 seeing the まるで mortal enemies, アダを見るかの worst ように enemy, 最悪の敵が目の and 中 they に want to 入ってしまったか revenge のように each other. 絶対に復讐したいん Fearfully, ですよ。お互いに very angry, すっごく怒って amazing. て、もう考えられないほど怒ってて、 Like same as we are, some まるで persons 私たち angry のように become very ugly, 私たちの社会の中 like でも、 kind なんか怒 of ってる the 人がいるなら everything ば is 非常に changed, ひどくなるんですよね、顔が。 inconceivable 美しさも全て change. がなく変わってしまっ And て、 like 考 this, えられない really ほ when ど someone's angry, 同じ even よ our うに human 私た beings, ちの人間だって誰かが怒って so しまうならば、 ugly, terrifying, もうひどい顔してるよね。 like this. 人を怖がらせるん And ですよ then ね。 is the だから同じように furiously they are fight. 彼らはもう本当 And に怒 like りの kind 心を of 持って戦うんですね。 it's like really, the anger is the really 怒り is は fire. 本当 This に anger is the like 火のごとく、 untalkable, もう話も large, できないほど big. 膨大で strong. 強大で強いです。 Then they're fighting. で、その火のように戦ってるんですね。 Brandishing またカルマの力によって inconceivable weapons, 想像もつかないほどの武器が出現し、 phantom armory created by their karma. They strike それ at を each 手にし other てお互いに until 戦い、 everyone is みんな死んだところで、 slain. みんな死んでいくんですね。その死んだところで、 And it's like kind of the inconceivable. There is kind of naturally もう考えられないようなもの like ですけれども、 brandishing ほどのものですけれども、自然 inconceivable と weapons. 想 It's according the day 像も of つか each ないような武器が individual, 出現するんですね。 like kind of naturally occurring. そういうものは自然とそこに生じるんですね。 And magic trencher, まるで very 魔 sharp 法のように非常に and 鋭い、 very 鋭 like く powerful. 力があって、 Worse like kind of the human being 最悪の is 人 create the 間 weapons. 人間がそのような動機を、そのような And 武器を作って this しまっ sort ていま of す。この種類の like kind of the 武器が
phantoms or phantom armory and of the hit each other and making like kind of the hole 彼らはそれを手にして in the body お互いと戦ってお互いの体の中に and this 穴 kind を of 作り what 出 is すん the ですよ。殺し happened 合うんですよ。 because they bide their own previous ひ karma どい状況という negative のが起こるんですよ。 actions 過去に成した悪行のせい then で they そう起きて pick ます。 up their weapons で、自分の they 武 strike 器を手にして and war で戦うんですね。お互いに。 until everybody is like kind of become みんな dies がみんなというみ everybody んな is が死ぬまで slain みんなというみんなが倒れ and るま then で it died で there's 死んでしまっ nobody たら left 誰も一人も残らない and 時に then は it's in the space その時には at that times その a 時に voice from the sky 空からの声が降りかかってきて says revive よみがえれと言うんです。 and everybody is become the before で、みんなは以前と同じようによみがえるんですね。 like again they see each よ other みがえったと they ころも angry 前のように they 戦うんですよ。 fighting they're killing each で、ま other たお互いのことを殺し合うん oh ですよ。 everybody's died kind of で、 died まだみんな死ん oh でしまったら again the sounds come ま and た空 from か the らの声が sky 響いてきて reviving よみがえれと。 you know again this kind of all the times そういう苦しみというのは常 until にそ they こにあります。 exhaust us there are periods the negative cause このような which is the 彼らが積んだ原 rebirth 因 in there 因というものが尽きるま and で cause the 何度も existence 何度も then 繰 they り返 can され to るん go です。 out この原因というものを尽き and てしまった they ならばその immediately 場所 come から back 離れることができ to る。 lives 一瞬のうち when に the はよ sound み is がえるんです coming けど、音 to が来 say ると the きに revive よみがえれというふうに and 聞いた then ら immediately す they ぐ come によ back みがえるん same です as けど、 before again start fighting お again 互いに対 all して戦う over ばっか again り and で again 何度も何度も they suffer ものすごく苦しんでるんですよ。 continually dying and being 連続して死んでいくんですけど、また蘇るんです。死んで蘇って死んで蘇って死んで蘇るんですよ。 almost endless ほとんどキリがないです。 that is like reviving hell それがthis kind then you can to say the 超過時 durations 刻ですね。で、じゃあどのく when らい we それが続く reborn かという and we ふ be う in に話せ there ば、 we do not need to be long life そこにいるときには長 whoever く be 長 is 寿に living いる there 必 they 要が want ない。 to die そこに quickly いる人が早く but 死にたいで they す。 cannot 死にたいけれ there's どもできないで limited す。 life like kind 彼 of らのhow long 寿 do 命 they があるん live ですよ。 there ど in れぐ that らい they 長く revive そこに hell 生きてるかというと、 50 human years だから人間の世界だったら50年は50 years human years equal one それ day が in the God realm of the four great 視点 kings の like 世 kind 界 of におい the ては1日ですよね。視点の回ではそれが1日にイコール1日であり like ます。 four gatekeepers 50 year human years it's like kind of 人間 for の this 50年間 realm は of the four the gatekeepers 視点の just 1 one 日に当たります。たった1日です。 and then is we can that's it でそれが then you are like kind of the making this measure 測 by ってみる this と measure human 50 years 人間の50 one 年 day 1日ですよね。 and that is like kind of the one day それが1日ですよね。 and then you can to count ね、まあそういうことで計算してみてください。 30 is the month 30日間 these では1ヶ days 月です make a よね。 month and 12 months そして makes a 12ヶ月で year 1年ですよね。 and then it's like this God these four gatekeepers その4人の for example 視点のですが、 maybe 500 years 彼らは500年 how 間 many human compared the humans years の間に人500間と比べたら500 if 年 you 間 calculate it 計算することできますか？ one is 50 5 millions 500万でしょうか。1日は50人間の50年ですよね。
25 million human lives. 2500 More than that. That is 2500万の人間の人生の長さですか。それ以上かもしれません。the 500 such years equal one day in the reviving health. で、そのような500 It's 日 like 間ぐらい kind は of the 25 million 統 human 括地獄の day 一 or 日にあた year, りま I す。 don't know, year maybe. そのような2500 In 万 the hot hell, this reviving 年 health が is one 統 day. 括地獄の中ではたった1日なん And です。 then this kind of count, they その again ような計12算は months, each of us make up the years. が The 起きてくるわけですけれども、1日ではこうですけれども、それはまた week, 1計 month, 算方法が同じです。 1そこでその統括地獄 how の中で many は years they 30 are 日間が like 1ヶ kind 月、 of the 12月 experiencing. は12ヶ月は1年 Inconceivable 間ですね。 way. Of course, we need to think quickly they become the liberate, 彼ら quickly はで to きる be だけ free 早 from く this その state. ような状況から離れてほしいというふうに He 願う said ことが there's 大事で again す。 12 months and of the 30 days make up their years. だから彼らの1年間というのは They 12ヶ月と suffer there その for 1ヶ月の中には30 500 日 of 間。 those years. でこのような年は500年 This is 彼 like らは苦しみを味わうこ500とができる。 years for their reviving health. で It's 彼らの life. 統括地獄の中では寿命というのは500年。 They それが cannot 肯定されています。死ぬことはできないです。 When それ is ま the でに500この500年が years passed, 過ぎてしまった then 後 maybe に they are liberated or they die. 初めて彼 Then らは死ぬ maybe ことが they できるか die, もしれない。 maybe it's a go to more higher elements. で、死んだらもっと高い世界に生きるかもしれませんけれども、 Like this. こんなん Maybe です it's the second じゃあ2つ目 hell. 2つ目の地獄ですか。 We call the black line hell. この名前は黒上地獄です。 This one is the worst hell. 黒縄って書いて黒上地獄。それは Worst situation. その状況、こ Why この状況 you はさら call に the 悪いで black す。 line? なぜそれを黒上地 Like 獄とい for うふうに呼ばれ example, るんでしょう。 carpenters, they want to それは cut 例えばカーペ cutting ッ the ト、 wood. じゃあすいません。They カー make ペンター line, black line, or the pencil line. Then they want to 彼らは cut 木を this wood. 切りたいときには Someone is 鉛筆で線を reborn 作 in るん the ですよね。 black line そこで hell. ノ And コギリ入れ this て切るんですけど、 Yamantaka's henchmen said, だからもしそのような黒上の地 and 獄に生ま coming れ変わ on っ the たなら body ば、 to make a lot of エ line, ンマの and then 獄 they 卒 are たち going が to 地獄 cut. の主上の体に Maybe ボキレのように we think, 燃え盛る鉄の this 大 is 地の上 maybe に運んできて exaggerated. 線を描くんですね、体に。 not exaggerated. 黒い線を。これは大げさな話 It's ではないかと思う sometimes 人で it's すけど、 our いるか human もしれないけど、 beings そうでは are, ないです。 even in the 我 human 々の人間の societies. 社会の中だってそんなこと Some あるじゃない。 humans, it's like Yamantaka's ある人が henchmen. 本当にエンマの Sometimes 獄卒の ancient よう or な存在です。 sometimes, I これ don't は know, 特 they に call 西 them 時代 some には different. 見て考えてください。 It's some human beings ある horrible. 人というのは本当にひどかったんですよね。人間が。 Human. 人間だったにもかかわらず、 And they like before 彼 die, らは they 死の前 take に out the skin 皮膚というも and のを全部剥いで、 slowly they are killing. 皮というものを剥いで、そしてその人をゆっくりゆっくり Like 殺 this, したり this したり is して like た。 kind of the blank line hell. だからこのような黒い線を体に引 How かれる much と they 同 make じ sufferings. How much they receive 異 the 常ような sufferings. 状況です。このような生き物はどれだけ苦しむでし And ょう of か。 course, here is the Yemen's henchmen で、ここではエンマの lay 獄卒と書かれていますけ their ど、 out on the ground of the burning metal. 彼 Like らは so many 燃え盛る鉄の大地の上に生き物を運んでくるんですよね。 and crossed rule their bodies with blank lines. で犠牲者の体には How many? 4, 8、16、 8, 32 16, と黒い線を引きます。 and then they have such cutter. でものすごいひどい、 Then they cut ものすごい鋭い or cut ノコギリを持っていま our す。で、ノコギリで自分の私たち And の体を also 切り it's 刻むんで like す。 when we are reborn there, そこに生まれ変わったならば、 looks like firebrand. それがまた、 It's like when we make the barbecues. You あ first の collect the firewood, 本当に火 then you の make fire. あの Afterwards,
some left there is. Like this kind 例えば of 私たち時々 half バーベキューやる burn, んですけ half ど、 not burn. 火 Like this sort of そこに炭燃 everywhere やす in と these は areas, 中には it's 何 like か燃やし kind た of 後 the には fire 一部の burn. ものを燃やしたら燃えてるけど All those 一部のも sentient の beings まだ looks 燃え尽き like てない。 fire burnt. だからすべての一種上その中にはまるで薪 And very much のような状態で roof. して、 And they are あ like るい kind は of body 燃え with 尽き black た炭み lines. たいな感 Then じです。体には黒い maybe 線が naturally, 描かれ maybe て there is the some 自然かもしれな Yemen's い。あるいは henchmen エンマの極卒 They た are ち like が kind そこ of にその coming 線を引いてしまう。front of their we need to put body. 自分の体を Then they 彼ら make の前に line, then つ they け cutting. 見せて彼らがそ They の線を make 引いてるんで sometimes すよ。 4 そし piece. て引いた後には Sometimes they make the 8 piece. 何部かに体を Sometimes 切 make り the 裂くんですね。 13 piece. 4部に Sometimes 8部、 32 16部、あるいは Like this. 32部に切 After り they 裂かれる make んで the すね。 32 feast, で、again 32部 they として die. 切り去られた時には人が死んでいくんですけど、Yes. はい、どうぞ。多分質問ですけど聞こえません。And which they used as the guideline how to cut them. だからその Cut them 線 up を使って with the ガイドラインとして要するに burning 切り裂く saws. 線として使っています。Like the wood cutters, it's まるで very hot, inconceivable. And each the fang of the teeth is a small fire. When touched into those sentient beings, それ body 体を触った時には burn. それとたちに燃 And then they are えて cutting. きます。そう燃えてる中ではそれを切り裂いて Maybe you don't need to 切り this 刻ん is, でいます。 don't think about legendary or the そ history れが or 歴史 maybe であ no るとか existence. 伝説であるとかっていうふうに思われるかもしれないけど、でもありますよ。それ Even は in our human beings, 我々の人 they 間 do の this 中で ones. だってそういう人をやってる You 人 know, います。 sometimes 例えば beings, you look at the human in the YouTube, YouTube 見てください。 they kind of the beings to cut all the limbs 手足すべて切り Before die, 切られた死ぬ and 死 then ぬ they 前に make 切られた人がい barbecues, るんです put け in ど the hot water 人じゃなくて生き or in 物 the をそういう fire. ふうに切り刻んで、そしてお湯の中に And 突っ like 込んで this, お湯沸 and かすんですね。 cut So you- part of the body, 体の still 一 there 部 is 一 the 部切 alive. り刻んでもその生き物まだ死んでないんで When すよ。 they are cutting, of course, They cut they are する時 very には elegantly to cutting. 切 suffering る時に those は非常に beings, かっこよ they don't くカットしてるかもしれません。 Like this kind of しかし、その生き物 possible というのは in ものすごく our 苦しんでいま human す。 societies 人 also. 間の社会ではそれ Of が course, 全然 there's 可能です maybe よね。 some もちろん according the negative karmas. 悪いからもの Maybe せい it's で possible there そんな is. ことが起こり得ますが、 And the next paragraphs, その次の段です no けど、 sooner have their body been cut into pieces, then they are immediately 次の瞬 become 間に体が元通りにくっついて繰り返して、 only to be 刻まれ苦しむのです。 hacked apart of, chopped up over and over again and again. 何度も何度も切り刻 And まれ when ま they す。 are cut to put in the ground, で体は and 切り刻まれて immediately 切 the り刻ま body れて is kind 地 of 面 the に stick 置い again. た瞬間にそれは直ちにくっついてしまうんですね。で、何度も何度もくっついてしまいま And す。 the feeling of the sufferings で、その苦し is む like 感 same 覚と as いうのは worse than we are now. 私たちが持っている感覚よりさらに We are like ひ kind どい of で the す。 a little bit crutch or I don't know, 簡 some 単に knife ナイフ or か some like kind of the things. あるいは何 Wood, かのもので how much we are suffering. 私たち自分の体を To 少 a し little 傷 bit つけた to だ make けでも mark 苦し in むんです our よね。 bodies, how 体に much we 小さ are な印 hesitant, が現れただけでも want 傷 to が get 出ただけ rid でも immediately. 直ちにその傷から私たちは解放され And たいですよ like ね。 this, immediately become the hole once more again and で、 again. 小さな Won't they 穴があっ cut? て They も won't become once more. もう彼らの体は何度も Only 何 to 度も be 切り刻まれてもまたくっついてきてまた同じよう hacked に apart 切り and 刻 chopped まれる。 there, like kind of immediately to again to stick each other. 直ちに元通りに And くっつい also て it's しまうん like です。 sometimes
で時 It's 々ま not た like this. こうではないですよね。 I don't know. What am I saying? 自分が今何言ってる I'm か a わから little なくな bit りました。 sleeping. 少し眠くなりました。 And would you like to a little bit 少しばっかり early? 早めですが、 And but it's しか it's し okay. We can early to start. Okay. また再び早めに始められますよ And ね。 maybe we can to start now 今 until 休 the 憩入れて quarter to 12, quarter to 11. Yes. 45分まで、 Quarter to 11. 17 Half an hour 時 we stop. 45分まで休憩入れましょう。 Rebirth on after another of the six realms are the result of our own action, which whether positive or negative, are attained by the clinging. It's saying like this, but in Tibet, it's a kind of discontaminated body, and also it's like when we are reborn in the
Then
And this is the second hot hell. これは2つ目の地獄の話ですね。And also here is we're talking about the place. ここでは私たちは場所、and also we're talking about experience. 経験について話していand ます。also it's like また、one is like when we reborn there. そこに生まれ変わった時には、and which kind of they have appearances. どのような現れはそのような生き物がそこにあるのか。do they need to stay there? そこにどれぐらい長くとどまらなければならない one の is か。like uncomfortable area. その場所が便利な場所なのか、居心地いいの like か。suffering situations. あるいは then it's like kind of we are more long life. 苦しみが、and therefore 苦しみの it's 状 like 況どれだけあ kind るの of か。 talking. で、寿命がどれだけぐらい長い and かという also when we 話 are をしてい talking ます。 about this kind of hot で、 hell, このような cold hell, and 地獄 talking につい about て the 話する hell, ときには、 I don't want to hear about the hell. Who 私は created? そのような地獄について Maybe 聞きた that く is ないです。 true. 誰がそれが作り出したのか。 and 本当にそうだと思いますけどね。 specifically, of 特に course, some in the cosmology, some in the explanations, ク they シャロ say ン it's とかアビダラマの underground 中で or は something. 地下とかという Maybe 話し it's てるんですけれ like ど you も、 don't not necessarily to believe that. しかし But 必ずしもそれを信じる必要がないです。宇宙論の experience 話の or 中で that すね。 this kind of appearances, そのような現れが 100% it can occur. 経験として生じることは間違いなくあるでしょう。そこには And 疑問があり we ません。 have so many different appearances. 現れがいろいろあ And りますので、 those appearances このような現れは is inconceivable. 考えも For 及びつかないほど。 We cannot to sit in the water. 例えば私たちは水 But の中 someone に座ることはできないんですけど、 they need live in the で water. も生き物によっては Why? 水 Can you say の me? 中に住まなければならない。 Someone どうしてでしょうか。 can live in the fire. ある生き物は we can't. 火の中には生きられるんですよ。 And 私たちはでき someone ないです。 can eat on the rock, また、 earth, tree. 岩のところに住んでる And someone they 人、 can 木のところに住んでる人、人によっては and 火を食べて rocks, る生き物、 earth. 岩を食ってる生き物いるんですけれ Why ども、 it 私 is たちには kind で of きないですよ different ね。 type, どうしてこのような種類、 different このような別の種類のものが存在するのか、どうしてこのような occurring in 違う経験が起きているのか、市場に、 the societies or 社 in 会にお the いては、 beings. あるいは生き物に。 I think there's nothing kind of someone's arrangement 誰かが that, それをなんか整えて作った but わけ this じゃな kind く of て、 varieties of the different その多したよう experience. な経験というのは、 For my perspective, really, 私の観点 it's から like 言え kind ば、 of you say it's your individual tendencies then それ can が occur. And I believe very その人の実験ですよね。 That 実 is 験 like の kind せい of でそういうふうに Buddha's 立ち上ってるんですよ。あるいは訓授ですね。 It's the creation そう of いうのを私は samsara 信じています。 nirvana. It is said your 輪 own 廻 mind. と涅槃というのはあなたの心が作 And り the 出してい root ると of お the 釈迦様 happy がおっしゃって sorrow, ますけど、 it is your mind. 苦しみと Or the 幸 hell せ and の the 源 heaven というのはあなたの心です。 received あるいはそれが地獄 totally も depends 天 on 国 your も mind. 完全にあなたの心に依存していま I す。 believe that very much. それを私はものすごく信じています。 Why? 本当に信じています。 Because it's なぜでしょう？ according to our minds, それはだって私たちの we 心の have せいで inconceivable の thoughts. いろんな思考が私たちの心にはいろんな考えも及びつかないほ And どの if you want 思考が to 立ち上っていま describe す。 your それを thoughts, それらの思考という impossible. ものを定義したいならば不可能ですよ Sometimes ね。 we're difficult to believe 時々 ourselves. 私たちは自分自身のことだって信じられないです。 And it's like kind of the まるで unimaginable 想 thinking. 像もつかないようなものです。 These thinkings to making この the tendencies 考 into え the は hour. 私た You ち know, の we 心の so 中に says はhabitual forming in 訓 punches. 授を作り出すん Habitual です。 forming. 私た Maybe ち it's は訓授と言うんですけ principally ど、 making habitual forming imprinting in the mind それらを心の中に作り出すときには私たちは5つ from の the door of the 門があ mouth ります。 or tongue, nose, 舌、鼻、 eye, 目、 ear,
耳、 and we received something いろんな experience. 経験をそれを通して私たちは得 pleasant, てるわけですけれども、良 My いもの meaning 悪い is もの like と a か、 draw of the eyes. 例えば We 目の see the 門というのは pleasant form, unpleasant 美しい forms. 姿形あるいは We 美しく first ない time 姿 to 形を捉えて And る。 then we make picture 最初 into を the, 見 our て mind. 自分の心の中 We にそ have れを later, 写真として there 写 is り込 kind むん of で the すね。 picture. その後でその写真 And が these あります pictures し、心に can は。 again to その写真が project 再 the び mind また心から again. 移り出されることがあ If るん you ですよ。 say it's そ like れは可能ですよ。 how, like じゃあ my どうやっ dream. てそれが私の夢みたいなものです。 During when I work, maybe my 私は仕 five 事するときには faculties 私の very 5 much つの感覚 involved 器官はものすごくそこに my electronic gadget. 電化製品に奪われていますけど、この電化製品を見るとき hearing に the gadgets, 耳もが電化製品の smelling ない gadgets, 音を聞い tasting てる the し、 gadgets, 香り eating my 花も telephone. 電化製品で And 自分の電 then 話を送っています。 during the night, で、夜になると absolutely my dream is 私の electronic gadget. 夢だって電化製品についてです。 And then in the dream, there is 夢の no 中では electronic gadgets, そ but こに my は電化 tendency 製 is 品 to がない shine けど、 again. 私たちの群女が And then is the 再び dream world 映し is そう become いう electronic gadgets. ものを映し出しているので、 In 夢 the の世界 dream だって電 world, 化製 dream 品の夢ばっか appearances, りになります。 everything is projected by 夢 the の現 mind. れというのは全て Also 心によって mind 映し出 how, されているものに because 過 you ぎない have。some pattern. 私たちの心の中には本当にこういう群女というも And のがあるから therefore, そういうふうに映 I し出 think される it's わけ like です。 everything is appearances 全てが depends on our habitual 現れているけれ tendencies. ども、全 tendencies. くす群 And 女によります。 according to the tendencies, その群女 surely の we have some おかげで appearances of the hell 私た like ちには this. 地獄の現れだって来ることはあるでしょう。例えばこの極上地獄みたい And な the ものです。 scales, the beings, they live for 1,000 years. そこでは彼らの命というのは It is like 人の100年が we just before 1000年ぐら to いそこに生きていますね。 as for the length of the day, これですね。人生の100年が the black line 人の hells, 100年が life そ there, の極上地獄においては years corresponding to one day for the 人間の100年が in the heaven of the 30 33. 点の1日に Heaven 値 of し the て、 33, で33 this is 点 like の kind of the more 世界というのは demigod areas, それはどちらかというとアーストラの世界に近い場所ですね。 like God realms. 33点とい It う is のは the powerful king, ものすごく力のある王 and 様が also 住んで they いて、 make the war. 彼らはそこ all the に time, 常に戦いを起こし They てい are ます。 very much long life. で、長寿ですね。 It's connected to the desire realms. で、4日につながってい They ま are す。 very happy. 彼らはと But ても幸 kind 福 of で the すけど、 heaven, but で of も course 一種 yesterday の we 天 talked 国ではあ about るけれども、 when 昨 their 日話し death たように process 彼らの starts, 死 they ぬ過程 also が can be 始 born まるとき again に the は hell. また再び地獄に行 But くこ this とが one 可 is 能なので、ね、33. いずれ I にし don't て need も to explain. この This 33点のところ 1,000  では years in そ the こ heaven の of 1000年が the 33 is the equal to one day in this hell. 極上地獄の1日にあたります。And this 33s, この33点は God realms, is like one day we can make the equivalent それの1日を and our humans 私た and ちの the 人間の humans 世界に合わせるならば100 years. 人間の This one is like 100 one 年 day of the 33. 100年間というのはそれは God realms. 33点の1日にあたるんですね。 And then it's like the God realms で、今度 like 33点の 1,000 years. 1000 I 年 think もは it's human beings. It's その場合は impossible 人 to 間の count. 人間のとしてはもう数えきれないほどにな Like るんですよ、ね。 1,000 years その in this 33点 heaven, の this 1000年が 33s. And then it's like in the black lion hell, それは it's 極 like 上地獄となる one と day, 1日です。 and one day 1 in 日で this す hell. この地獄です。 And according like this, you で、それに counted 基づいて one day, 1 then it's a 日 month 計 and 算してく 2ださい。1 years. 日を30日で1ヶ月 And で how much they need to で stay there, 100 1,000, like kind of 5. そこ This is で that the skull beings
they live for 1,000 years. 33天の1000年が1日であるとして、彼らの人生がその場所においては1000年ですよ。彼らの寿命は1000年なんです。1000年は死ぬことはできない。常に死んだり、また蘇ったり、死んだり蘇ったりしてる。時々ってそういうもんですね。It is like when we look at in the mountains, 例えば山を見てみてください。溶け込んでるけど、中はガスが溜まってて、溶岩が溜まってるんですけど、inside the melted, but some beings still there is. ある生き物はまだそこにいる。Hot, unimaginable, 考えられない暑さがあるにもかかわらず、まだ死なない。常にそこにいる。And like this kind of happened. このようなことって起こりますよね。You know, sometimes you can find some frog from the stone. 石の中に見つけ出すことができるんですね。One is like stone, you cut it, だから石を切り刻んで中からカイロ出ることがあるんですよね。Maybe this frog is like probably このカイロはもしかしたらそこに100万年あるいは数百万年ぐらい中にとどまっていてまだ死なないでいるんですよね。その岩というものを舐めて食べて酸素もないし何も空気もないけれどもでもまだ生きるんですよ。考えられますか？同じように考えられないような因と果があってで本当に想像つかないような結果が来ます。一般的に言えば誰もそこには残ることできないけど彼らは何とかそこに生き残ってるんですよ。科学的な観点から言えば月とか太陽とか星とかそこにとどまることはできないわけですがでも科学者の中にはそういうことを言ってるけどしかしそこには生き物がいないとも言えない。なぜならば宇宙船が月にも行ったりしてるし時々カメラがなんか生き物らしきものを捉えてるんですね。間違いなく何かの生き物そこにいるかもしれない。私たちの観点から見れば彼らは住める環境じゃないけど彼らにとっては問題ないでしょう。だからそういう感じですね。暑い場所、寒い場所を想像してみてください。そのところに住めないというふうに思うかもしれませんが中では一部の生き物が耐えられない苦しみを味わいながらその場所で住むことができるんですよ。だからまた彼らはまた長生きでやってる。そこには何年とどまるかというのは明白なことがないですけどでも例えば刑務所に過ごす人がいるとしましょう。多くの人が言うんですけど、刑務所に過ごしてたんですけど、ひどかった経験を得るわけですけど、ものすごいそこに罰があって、例えば収容所みたいな場所ですね。食べ物がないし、寝る場所がないし。痛められてるものがあって、昼夜も彼らは死にたいんですね。だけど10年、5年、1、2年でも彼らの気持ちはそこに100年過ごしているかのような気持ちになってるんですよ。で幸せな時というのは我々が居心地がいい時には全てがうまくいく時には時間って一瞬のうちに過ぎてしまいます。しかし苦しんでいる時は時間ってものすごく長く感じますよね。ものすごく苦しみ同じように人がいるときには彼らの気持ちはまるで彼らの何年も何年もそこにとどまっているような気持ちが生じるんですよ。可能だと思いますよ。まあこういうことを話しするときはちょっと信じないものもあるけれどもでも人間の社会を見れば分かりますよ。
animals. 動 Animals, 物 how すら much も見る we 必要 are がない。 tortured to them. 動物、punish them. 私たちが彼らをどれだけ苦しめたの Inconceivable か、 way どれだ the け human beings they're doing it. 痛め But つけ that たん is だろうか、人間 we がやる forgot. こ But と even は the 本 human, 当に考えられない。でも life human, phone is human. Someone is 姿が like あ kind と of the 人間に対してもそういうことはあり experiencing ます。体は sufferings 人間なん like ですけ this れど kind も、 of でも hell そのような地獄の experience, 苦しみは自 like 分は生き物もいま black, す。 black lion こ hell. の極上地獄みたいなものです。あるいは統括地獄みたいな苦しみですね。 And also it's like a third one で、 is 3番 we 目の call 地 the 獄に行きます。 rounding up and crushing hell. これが守護地獄です And ね。 rounding up, so rounding up means it's like collect to put もう into the 集合 something. 地獄というふうに言うときには、要するに何かを集合して集め Maybe る you ということ think です it's よね。 like, 一箇所に oh 集めるんですよ。 no, who can do rounding up? So, 一体誰が possible. そんなことを集め You られる know, んだろう when かと we いうふう look に思う at かも the しれ some ないけど、 animals, ありえますよ。例 I えば saw 動 the 物見 last てください times.。前回私は見ました。 in the some chicken factors. チキン工場 And ですね。 they are in the some in the factors. その They're 工場で very は much suffering. とても They 苦しん need でま to す。 quickly grow up. 早 need く to 成長 become しなければならないし、 And 取らなければな sometimes らな they い。 cannot almost move. ほとんど動けない場合があるんです And よね。 millions chickens. で、何 And 百 then it's a 個 machines の coming チキ in ン the がそこ vacuum に clean to あり them. まして、で、そして And 機 to 械が put 来て、それを into 吸 the い込 some む。 truck. そしてトラックの中に Very 取り入れて、 squeezing way. 非常に inside. すまぐるしくの中に Then they traveling long 入れられて times 長い時 because 間旅 maybe さ it's せられ the て、 butchers, maybe な different ぜならば countries. 畜場というのは違う場所にある During かも these しれない travelings, no そ food. の旅の They're 間には eating, 食べ beating 物も each ない other. し、お互いのことを食わなければならない血が When it's a 流 truck れ is ていて、 drive very そのよう strong, なトラック shaking. は旅 This 行っ is てる時 kind に of トラッ the クは rounding up into this ゆらゆらしてて、 lorries, then shaking, 揺 and れてて、 how much they are suffering. その時に Then 彼ら they はものすご arrive く苦 in し the むんです。 butcher, そして畜場に着くと、 and then they put in the in the machine, 機 and 械 then の they 中 need to に go 入れられ through て、 this, その and 機械を取らな before ければならない die, 死 they の need to 前 go には through the hot 彼 water らはお湯の and 中 to に lose 体を all the health, 洗ってもらってすべての毛 leather, と feathers. 皮、い And ろんな then も they のを cut そこで the 失ってるんです。そしたら頭が切られる。 Before they killed, でも they 殺す do 前 put in に the もう hot すで water. にお湯の Hot 中に water 体を is 突っ込まれるんですね。 amazing hot. お湯というのは You もの just すごく want 熱い to です。 all the weathers go away. 触った瞬間にすべての皮が取り除かれ And るんです、 this ね。 is そう we い are うふう like に、 doing. そのような動画を見 This たんですね。 kind of the rounding そういう up ことを and 私たちは the やってるんですよ。 crushing health. それが集合地獄で Who すよ。 can do like this? Where そんな is こと this が existence? Maybe it's 誰ができるのか、 legendary. もしかしたらそれは伝説というふうに思うかもしれない。でもそれは伝説ではない。 Those それらの birds, those 鳥、 animals, それら also の it's the same as we are. 生き物が私たちと同 Really, じですよ。 it's the 全く同じです wonderful よ。 like this. Someone's not eating meat. 誰かがもし肉食べないんだったらそのような人は素晴らしいと If 思 you っていま really す。 don't need, you 本 don't 当に eat いら meat. ないんだったら Fantastic. それが素晴らしいと思います。 Awful. 私、 And 食 like べる this. 人はあまり And 良くない then です it's like, therefore we call the rounding up and the crushing health. だからこそそのような集合地、 How 名前 it が is つけ the てる集合 situations 地獄。 in そこの this 状況 hell, は、 beings どういう状況 by でし the ょうか。 million are the 一つの国ほどの大きさの巨大な matters of 鉄 the の iron, 臼、 the size of the 一つ whole に valleys, whole 地獄の主張が valleys. 数限りなく放り込まれ、 Like リンポチが言うにはその強大さというのは一つの谷みたいな大き it's a さ。 kind of huge contain, 大きな器です。大きな臼があります。 no window. そこには入り口もなければ窓がないで It's す。 like a kind of the maybe the size of the maybe our world. 私たちの世界ほどの数でしょう、多分。 And kind of the rolling up everything's inside. いろんなものをその中に Also, まとめてます。丸めてます。 Naturally, 自然と、 automatically, 自動的 when に。 they have this kind of the like kind of tendencies, このような they're feeling 根 like 性があ this, れば、彼らはそのように感 naturally じてい enter ます。 inside. 自然とその場所の中 You に know, 入り it's 込むわ like けです。 when we are enter into the mother's womb, 私たちお母さんの子宮の中に nobody's 入ると kind きに of は、
like being put into the mother's 誰も womb. 私たちを子宮の中に入れてるわけ But じゃない it's です。 naturally, 自然と automatically, 自 our 動的に feeling は is going some 私たちの気 into 持 the ち some が temple. お寺の中に入って Maybe 家の中に something 入って else. あるいは何かの別の Maybe 場所 there に is 入って another explanations. 他の説明があ When るか you もしれ are ませんけ reborn ど again, 再び生まれ変わっ hell たら realm or in the 地 hungry 獄 ghost あるいはガキ or the animal realms. あるいは畜 Sometimes 生 you have feeling upside 時々 down. は自分の And 体がひっ some くり is 返っ like て you るという have 感 there じ is 感 some じたり different sign いろんな印 that you need to study, that need が to stop. があるんですけどそれに関してちょっと Then 勉強 there's した方が some いいですね sign signals you can to reborn and higher 自 realms. 分 You には need そのよう to な感 follow 覚が生まれたらそういう世界に But 可能性があ really るんですよ is like 例えばガキの世界とか Specifically, we don't enter into this kind of the 具体的に iron は contain. 私たちはそのような But 鉄の there's 臼 a の kind 中 of に the, は入ら how な do い you かも say, しれ it's ませんけれど feeling も beginning strange. でも最初はちょっ Enter と変な感じ inside, が生 maybe まれてき already て inside this で思った瞬間に vast もうすで matter に of the 中にいる iron size of whole 強大な bellies. 鉄の臼のようなものです。そして大 And きさ then が it's 一つ how の it 谷 is ごと that happened afterwards. でその後何が起きるかといった The ら henchmen of the Yamas. エンマのヤメンタカス極卒たち And this also Yaman normally そのエンマと is いう a のは king 普 of 通 the Yaman Takas. そのエンマと We いうのは think その there エ is ン the マ王ですよね killers, one beings. それが殺人者だと思ってるかもしれないけど違います It is like when we are torching to the animal, other sentient 私 beings, たちは他の even 生 the き物を傷 humans つけ to た時には humans, 人間が人間を and how much humans to make suffering to other humans. いろんな人間っていろんな人間に And 傷つけたりするんですよ They ね are looks like Yaman's henchmen, 彼らはその意味 but で there's は no kind of the maybe エンマの order or someone 極卒 is に見えるん naturally ですけど angry and they're 誰か torching に their 命 own 令されてるわ side. けじゃなくて自然と怒り出し Then て they are そのよう looks な like 行為 the を起こすわけで henchmen. す彼らはエンマの Like 極 this, 卒に見えま when す we are died, we 同じよう have に the like 私た kind ち of が死んだ negative 時の karmic そのよう result. なカル Then マ there are 不全のカルマ automatically の some 結果というもの killer を味わわなければ torture ならないのでそこに and 自然とそのような rounding 極 up 卒たちが現れ who るんで is すね like rounder. There are naturally there is. Therefore, で自然とそこにいるわけ the ですの Lord で of the death, the Lord of the death, who is the Lord? Why we need to say Lord or for Lord? Yes, but death 王ですね。 reality, not existence. エンマって王ってなんで言わなければならないとリンポチェが言ってます。こんなひどいやつは王じゃないでしょう。 He has a so sharp, like kind of fang, eating all the universal of the samsaras. このすべての宇宙を飲 This み kind 込 of むような holding 人がい is るんで like す a けど、 maybe this just imagine. こ For のエンマ王 example, というeverybody need to go to 輪廻 the の絵で中に描かれるんです This けど、彼は death 輪廻を is like kind of 歯で something 食ってるん eater, ですけど、 killer. 殺人者とし That one て、 is 殺 the 害者として reality is there. 描かれてるん Some です is けど、 like beings 本当の to ことを言う killing なら all ば、 the sentient beings. No existence. その生き The 物を Lord 殺 of す the death process 極卒というものは or 存 the 在しませ time ん。死の過 that 程 is が始 become まっ the て、like killer. でそれがまるで極卒のような形 And では the 現れるわけです。 wielding huge hammers of the red hot metal その極卒た as ち big が as 主目線ほ mountain どの mirrors. 焼けた鉄の杵を You know, 頭の this 上で is 回 like していま kind す。 of the ruining up and hells, crash of hells. でそれが守護地獄で Everybody す is ね。 in this. この守護地獄の中にみんなが集まってるんですよ。大きな臼 Then の中 those に。 these henchmen で、それら to の beat 極卒 them. たちは彼らを殴ってるわけで Look す at。the images. 想像してみて Sometimes ください。時々 it is like our sometimes human beings. If you 人 make 間が something criminal things, 何かの罪をやるときには some is they're very much like cruel, 非常に and also it's 残 like 酷な人って言い unkind. ますよね。 Some is like 優しくない人。 punishment. で Put 罪 in the 罰を iron 与えて box, 鉄のカゴの中 and に入れ almost て you can't see nothing. There's hole, で no ほとんど穴がなく oxygen. て酸素もない状 And 態で then it's like someone's outside, like It's a kind of hako. make a big sound. で Maybe 中 need に大きな kill, 音を beating. 鳴らしてで And 殺したり shake whole 叩いたり bodies. するんですよ。体を全部揺らせて How much they can do suffering. Like same as this その kind 時 of の苦し situation み can って occur. それと似てますよね。 It's 起こ possible. り得ます Then よ。 these hammers, they beating this だから杵 iron で box. その鉄の箱で叩くわけです。 Like kind of size of the mountain で、 mirror. その杵の Around 大き they さというなら hit 主目線ほどですね。 pounds
their victims with 自分の them, 犠牲者こういうふうにその杵で叩い and て kind of the punishment, 罰を与え like て such horrible things, this kind of happen. このようなひどい These こと beings をや are るわ the けですが crushed to the death. それらの生き物が死んでいくわけですね。その主情たちが。 Like also downstairs there is その後では scream whoever living inside those hell みんな beings, 悲痛な鳴き声を上げるんですよ。 unimaginable agony, で、断末魔の苦しみ like と anxiety, 想像もつかないほどの恐怖の中で死んでいきま and す。 terror, terror, or French you say terror, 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 terror. 恐怖ですね、恐怖。想像もつかないほどの恐怖の中で Terror 死んでいきます。 terror. リンポチェ語はフランス語という言い方を真似ています。 Hammer are the lifted, で、杵が上がると再び蘇ってくるんですよ。 is inconceivable. それ Yes. が考えられないんですよね。 Owing to suffering, then same ただ torment 同じこれだけの苦しみを味わったにもかかわらず、 and それは again. 何度も何度も繰り返されるんですよ。 And this kind of possible, それが 100%, 可能ですよね、 maybe this 100%。 place この場 specifically 所で to は existence, I'm not 本 sure. 当に存在しているかどうかというのは私は分からない。 And our world, しかし now 私 we たち have の世 these 界では appearances. この We ような say 現れがある yes, ときには here. I 今 can こ to こに see いるん the ですよね。 mountain. I 確 can か to に山を see 見る the ことはできる jungle. し、ここには I can to see 森林見る humans, ことはできるし、 house, 家を見る buildings, ことはできる、 everything. 建物、いろいろ見えるん Water, ですけど、 sea. 水、海。 But maybe some other sentient し beings かし hasn't got 他の生き tendencies. 物にはそのよう They な根性 arrive が in なけれ our ば、 land. 彼 They らは can't 私たちの see 同じ場所に nothing. 着くんですけど、何も見 Maybe えないです。 space. 航空だけ Maybe かもしれない ocean.。大海 Maybe かも it's しれ like ない。 kind of cloud. 雲かもしれない。 Maybe forest. 山 Maybe かもし it's れない。 like a stone. Maybe 石かも nothing しれ to ない see. 何も見えないんですね。 You got tendency to perceive ま in あそれ order to は receive 完 the 全に our あなたの訓 appearances. 従によります。 But we have the 私、訓従 patterns によって現 inside れが出るんですけど、 in 私 order たちに to はそのような perceive 訓 in 従 this が our あるから world. そういうふうに Yeah, we 私たちの see 世界を like 見る this ことが now. できるわけです。 The reality, if we 本当 can の to ことを言う check ならば、 out, to 本当に analyze 分析してみ this るならば、 word, is, この there's 世界 no は definition. そこには定義がないです。 Really, is like a substantially existence. There's 物質的 definitively には this existence. 存在するのか、確 Hallucination. 実にあるのかというふうに誰も言えない But です。 we can 私 to の場合 we はそれ have は experience まるで夢の according よ to うに our 幻覚の habitual ように tendencies. でやります。しかし私たちに And はこういう sometimes 訓従がある experience から in these その経 appearances 験を is 味わうことがで suffering. きます。 Sometimes slight 時々それは苦 happiness. しみ、時々 We それ need は to struggling. 小さな When 幸 we 福かもし die れ at ない。 this one, その幸 where 福の is ために苦しまなければな maybe らない。 into our mind, 死 our んだ own 時にはそ appearances. の現れてどこに Like 消える same か as という the と、 dreams. というと私たちの For 心の example, 中 in に the last dream, 溶け込んでいく when ん you ですよ be in the 前 dream, 回 there's あなたは夢を見た時には universal. そこにはものす You ごい can 宇 to 宙が say ありま see した。 the valley, そこに何も見る jungle, ことができた rocky, し、動物 human も見えた being. し、人間もいた Maybe し、 in the 岩もあっ dream た you し、 can 山もあっ argue, たし、 fighting, 夢の中には戦った mocking. かもしれないし、 doing 喧嘩 everything. したかもしれない、 But 商 once 売し you たかも wake しれ up ない、何でもできたで and しょう。 you can to imagine, you think where they are gone. じゃあ、それらすべてどこに Really 消え in たと my いうふうに考 dreams えてみてください。 When I それ was が本 there, 当にあっ it たのか、 really 夢だっ looks たの like か。 existence. 中にいた時には本当にあったように見えたんだ。私は When they beat その生 me, き物を I'm in 抱 pain. いたんですよ。彼らに I 殴 beat られた them, 時に they are 痛みを感 crying, じました。 weeping. 私は彼らを殴った時 Then に it は彼ら looks は泣い like てたんで truth. す。だから本当に But 実体 morning があ or るかのよう suddenly に見 wake えた up, んです。 there's 朝になっ nothing て見 left. えた時に何も Exactly 痕 daydream. 跡一つも残らない。 When we are going to sleep, 昼の夢だって同じ。 everything is 私たちは dissolved 夢る時には something. 全て Your が own individual. 自分自身、私たちは死ぬ過程が And 始まるという they're 自分 like の this. 心の中に溶け込んでい And くんです。 this appearance is, we cannot to そ say のよう truly な existence, 現れが but 実体 according to がある our というふうに tendencies, 私たちが mind 言え us, ないけれど yes, も、 they can be しか possible し to hear. 自分の心の訓練のおかげで、 Like this. そのように私たちは見えたり聞こえたり、 Those 捉えることができるわけです。 mounting on both sides of the valley また谷を挟んだが、両 into 側 the の heat 山がか of つて the 自分が殺した生き物たち。 strikes. It is like kind of
It's like a feeling they are between, like some 彼らの気持ち mountains. というのはまるで山に挟まったかのような感 And じで it's すね。 like kind of very strange. でちょっと変 And で、 these mountains collapsed or the で crushed. まるでその山が to each other. 崩れ落ちていくんですよ、お互いに。 Like those sentient beings can be in the between there is. でそれらの生き物はそれに挟まってるんですね。 And then it's like 挟まってます。 kind of died, crushed. でそこで破 And 壊され also て sometimes 死んでいくわけですけど、潰されて。 we have experience of the で時々 something die 私たち between は the true animal's home. 2つの動物の角の間には殺されるような経験もあるんですよね。 Like some kind of the deer 例えば鹿、 or animals, あるいは他の or 動 deer 物、 antelopes, レイヨウ、 goats. ヤギ、 Other also there's yaks, それからヤク、 cows. 牛。 When they are like fighting 彼らをお互いに喧嘩するときに、 forward, they each other 彼らを hitting. お互いのことを And 頭 what we で kill ぶつ the かり合うときに animals, は、 and they are like fighting, and we are between theirs, crushed. でまるで私たちはその Completely. 角の間 When に they crush it, we 潰されるかの died, ような状態です。 exploded, 潰されるとき like には we are 爆 kind 発 of 的 become に the tomato. なってトマトのように And they go 潰されるん back, ですね。 and everything's collect. It's で more 全てが again alive. ぶっ壊れてしまったんだけど、 But 再 of び蘇 course, るんですね。 maybe there is no animal, し but か a しそこ feeling. には動物というのはいないけれども、 You know, there is そういう one 気持ち person, ですね。 and he killed many human beings. 例えばある人が多くの人を殺してしまったならば、 Numbers of the animal he killed. 考えられない数の動物を殺しました。彼は若かった時 He has に gun, 銃を and 持っ he てました shoots。in the middle of the pigeon, いろん and な通りの some is 中に birds. いる、Hundreds he killed. 何も Don't eat, 殺しまして、 but 食べ why な you いで do this? Why 殺 not? してたんです。なんでそれやってるんですか？別 Just にやりたい fancy. からやりたい。 Okay. 楽しいからやってるだけですっていうふう And に then 言っ it's てて。 become more and more で、どんどん old. I 年取っ remember て、 when he became the 60 で、 years old, he 彼は couldn't sleep. 60歳ぐらいになった時には眠れなくなったんですね。 Night, 一晩 what 中 he、killed 彼 humans, が殺 animals. した動物と It's 人間 coming in を the dreams, 者たちがそれらがみんなが夢の中に現れて、でそして彼を殺したがるって言ってたんですね、夢の中で。 terrifying, 非常に怖い顔を見せて then he's 彼を very 脅かしたり much してたんですね。 punished, で、 and 彼を非常に very 怖がっ much て、で afraid. ものすごく Years he パニック cannot に陥っ sleep. てたんです。何年も何年も And then this 寝ること image は is できなかった coming, んですね。 and he's so このイ much メージが afraid. 心の中 And に how 立ち I 上 can る to と get ものすご rid く of 怖がっ that. てた。どうしたらこのこれらの幻覚から私は解放できましょう He かと asked 願った to んです。 many lamas. いろんなラマにお Of 願 course, いしたん that で time す。 he's 誰も old, 助けられ he's なかった。 become gentle, but it's too late. もうすでに年取ってては危なかったし、ラ Now you need マ to によっては confess. 今申し訳ないけどあなたにはやる Confess こ you と do はた that. だ Maybe 懺悔 it だけで helps す。 them. Otherwise, 懺 that's 悔 you したら done. もしかしたら This is the you done. They your punishment. Then it's なんとかなるか holy. もしれない、少し良くなるかもしれないけど、 It's そうじゃなければ experience それがあな again たが and again. やっ He たカルマ couldn't ですから、あ sleep なたに very 対する well. 罰ですよ。彼は本当に In the 寝れなくなってた。 alive. Do you understand? ほとんど Before he died, 彼が死ぬま almost で that に he reborn in the hell. もうすでに Many 生 happened. きたままですでに地獄の中にいたようなものだったんで This す。 is kind of そうい the うことってよく起きますよ natural ね。 repayment. それが自然なる Revenge 報復です。自然なる復 It's 讐です kind よ of ね。 the you make the suffering to others. あなたを他人を苦しましたこ Inevitable と of で、 causalities is coming. 間違いなくこのようなカルマが振り返ってくるんですよ。 And one person is his murder あ killer. る人が殺人だったんですけど、死者 And だった then け he's ど、 before die he merged. で、亡くなる前に emerged or plunged into the blood mud. 血の海の中で溺れてしまったんです。彼 Please は help me. I'm このよう falling に into 想 the 像してたん mud. ですけど、私は今、 It's like kind of 沼 his の中に溺れ body ているんですけど、 is
泥の中に溺れてるんですけど、で体の中には血がすべてが上ってきて、自分の気持ちはまるで血の海の中に溺れてるような気持ちだったんです。でものすごく苦しんだんですね。誰がその場合は助けられるでしょうか。なぜならば、もう彼の状況はもうすでに遅かったからです。誰も助ける道がなかった。彼は殺した動物の数、鹿とか羚羊とか、いろんな動物とか、ヤギとか、牛、馬、どのようなものでも、彼らは来ないのかもしれませんけど、しかし彼の妄想で、その群衆で、それが演技として、それらが必ず現れるんですよ。そのものを信じて信じなくても、そのことを起こり得ます。で、それらの過去においては彼らを殺した生き物たちが、そういう形で現れるんですけど、あとお互いに喧嘩し合うときには、まるでこのらの生き物の間にお互い戦うんですけど、私たちはその間に潰されるように。で、そして離れるときに蘇るんですけど、でもまた殺してて、また話してて、また蘇って、何度も同じような苦しみが違うんです。そこは無数の数存在の地獄の主情が、その角がぶつかり合う中に、でそれらがぶつかり合っているときには間に大きな火が起こります。そこに生き物が間に挟まれると、過去にやったカルマによって、カルマの力によって追い込まれますよね。本当にこれはその通りです。起こり得る。時々私たちは何かをやるときに、そこで何度も事故とかを起こすんです。例えば私たちは運転するときだって、その車輪の下で殺される虫の数はどれだけいるのか。彼らは私たちの車の前にジャンプしたかったわけじゃないけど、そういうカルマが起きたので、そういうふうに死んでしまうわけです。それが自然ですけど、逃れられないものでありますけど、これが演技ですけれども、だからそのような原因があれば必ずその何かを作り出す機能を持っていますので、だから原因があればもう選択肢なしに必ず結果が生まれます。我々の行為というのも私たちにぶつけられて、そして死に至るので、このように何が起きるかといったら、閉じられた谷の中で生き物の角にとつかれて、すべての主情が殺されます。でもそれが離れるときにまた蘇ります。まるで畜生のように、その鹿とかレオとかヤギ、彼らは頭でぶつかるときに、それら完全にぺちゃんこになるんですよね。潰されるんですよね。でも離れたときには蘇って、でまた蘇るんです。またぶつかるんですね。ぶつかり合うんです。このような苦しみの経験、何度も何度もが来るので、人間の人生で200年、200回、今は寿命の話になりましたね。人の200年、人の200年がありまして、the equivalent to one for the God of the human without fighting it. それが戦わない人間の神に、in the 33
God realms. There's some is like a 33 higher 点においては there's we call the free from the fantasy. そういう世界があるんですけれども、戦いから離れてる世界、それからはアシュラと戦争しなくていいかい。ここの純子さんの役だったらヤマテンですかね。そのヤマテンにおいては寿命がものすごく長く、戦争は起こらないですね。そんな感じですね。200年戦わないで過ごすことができる。それがその世界においては1日ですね。その地獄においては、集合地獄においては。そのヤマテンの2000年が集合地獄の1日と計算します。集合地獄の1日です。で、集合地獄の主情がitself 1000 they self like spent 国中地獄だったら1000年だったんですよね。kind of 集合地獄の場合は crashing hell also 2000年が行かなければならないです。this is maybe is like kind of the roughly まあこれおまかに言えばこうですが and also is like kind of the example まあ例えとして挙げられてるに過ぎなく maybe it's like a some is like technically 技術的に言えば、まあこういう計算になるかもしれませんけれども、まあ数学者の中では、for example, if you say like maybe you have big sack, 大きな maybe 50袋があなたにあるんだったら、一つの袋の中に50キロぐらい積み込むことができたとしたら、the one barley or the rice でそこに to measure and then is calculate 粒の and maybe how many 麦の粒が何グラムがあるかというふうにそれ50キロが入るんだったらその麦の種の数を見出すことができるわけですね。まあだから比較して計算してなんか割り込んでもかけてそれで何とかその数値を見つけ出すことができるんです。同じように悟った方々からこのようなビジョンがこのような経験がありますがだからもちろんおまかな話ではあるんですけど大体に2000年というふうに言います。私たちもしかして人間の世界では私たちの今日で、例えば100の人生を過ごしてしまったとしましょう。人間として私たちは100歳まで生きるということはなかなかできないです。そういう人って少ないですよね。でも70、80というふうにもう死んだ方がいいような体となるんですよね。その方が時間的にはそれ以上となるとどうでしょうね。255年生きてる人がいるらしいですけど、でも亡くなる前に顔がまるで腐ったキノコみたいでした。想像できますか？彼が食べたい食べ物というのにはあまり味がないかもしれない。皮膚もあってしまった。まあ生きてるけど、でもご利益は何がありましょうか？自然と何かが終わりが来るわけです。花みたいに。ダルマシティでは今見てみてください。花いろんな種類があります。ある花はすごく長生きですよね。毎日眺めることができる。ある花は朝は咲いたけど美しいけどランチの前に行くときにはランチの後でも顔を閉めて落ちてしまうんです。夜になると消えていく。同じように。This is a kind of the life, how do you say, it's like kind of the span, this is the possible. 生活って起こり得ますよね。Appearances, like this. Then is the fourth one is じゃあ次の地獄に行きましょう。holding health. それは今度は
五教地 all in 獄。 hell. 五教って書いて地獄、仏教用語だと Kind of 五教地獄と呼ぶんですね。五教地獄。Weeping hole, hell. And it's まあ、 like 泣くと kind ころ of ですね。 very リンポチェおっしゃってい much ます。 suffered. ものすごく苦しんでるんですね。 Maybe it's like they said it's like only when we be there, hear the そこに sound. いるときには声が聞こえる Then だけ how で is す。 that this situation fold hell, そのよ hot うな hell? 熱い地獄の状況はどう Here でしょう being か。 suffering by being roasted 出口のない燃 in え a る building 鉄の家の中 of the で red 焼かれて hot 苦しんでい metal ます。ここには生き物 with が。 no existence. Like kind of they are living in the metal だから hot. 鉄の熱い鉄の中に Like 住んでるよう kind な of も the の状 hot is 態です。 red. で、その鉄っていう Then の we は赤いです inside ね。 like kind of making the popcorn ね、まるで中にポ roasted ポップコーンを作ってるみたいなもんです。 because so hot, no window, ロス no doors. ロスト焼きを作ってるよみたいな。And then it's 燻 like 製焼きを作ってるようなもんですね。ね、窓もない such し、 a kind of the 出 suffering, 口 this もない kind し、 of. このような苦しみ Also, という is ものを this 味わって kind ま of す。 possible. それも Really 可能ですよね。可能です。 We sometimes doing like this. 私たちも同じような Even ことを though やってるじゃないか。 sometimes ancient times, I'm not 例えば、 sure まあ these 今はわ days. からないけれども、いにしえの時代だっ You た know, ら、 it is like we have the torch, 私 like たち kind に of は punishment. そういう、One 罰があったん country, ですよね。あ they る国 have で the は。 iron horse. 鉄の You imagine to 書い make て the fire inside this 中に horse, その iron 馬 horse, 鉄の馬の中に火 completely を red. 火でAnd 温 then め they how て they 真っ kill 赤に and し they て put this person top of there. でその人をその鉄の馬の上に Start 乗せたりし burning て on the 殺した bottom りしてたん and です。 then it slowly, でお尻から燃え slowly 始め become てゆっくりと and then it's 焦 like げていっ become て the black. 真っ黒になってい They くんで kill. す。でそういうふうに殺すわけで And す。 like this, and also sometimes 同じように they have make the huge iron box ものすごいでっかい They put 鉄の inside 箱って作るんですよ。 and then outside で is 中に burning. 人を入れるんですよ。で外側から燃やすんで This す。 we are legendary. で We 殺すん have ですよ。今は obvious history. もうそれが伝説じゃなくて Maybe そういう this 歴 day 史 is があるんで much すよ。記 better 録 than もあるんです ancient times. How much 今 kind は of もうちょっ the とマシに doing なったかもしれな human い beings し、 to い the にしえ human の時代で beings. は人を It's どれだ possible. け This 殺め is た the のか、 hell. It's same as this それ one. があり得るんですよ。地獄と同じです They よ。 roasted. 彼らは人を焦 I がして、 visited ancient, very old some how do you say forest, 古 forest, い forest. あ How do you call that? 要塞 要塞って言ったことがあります。 Fortress. 要塞、お城 And じゃ you なく go て to 要塞で there, すね。そこ you に行く look と how is the humans どうやって when they 人 catch the 間が animals. 動物を捕ま No, った時 sorry, には not animal, enemies. 動物じゃなくて敵を捕まえた時には How they can do it. どれだけのことを And や there っ is たん like だろ all う。 the tools. There い still ろ you んな can 道 to 具は visit. 未だに残されていて、 Some それを tools like kind of the その場所 when に they 行くことが catch でき the るんですよね。 enemy, だ they から are 敵を hanging 捕ま on え the た時に wall はそれ壁にそれ and 彼 first らの首を beat ずらして and ずら then さ they れて take out the で skin 殴って皮を剥いで and then it's like meat で肉 and 取 then り除 slowly い they 取り die. 切ってそういうゆっくりゆっくり生き物が死んでいくん And です。 sometimes they put in the iron or hot 時には water. それが鉄の They 中に do 仕 the 込んだりお湯 whatever の they 中に仕込んだりしてた。 imagine things they doing. もう考えられない This よう is なことをやっ humans たりしてた。 doing him. 人間 A が人間 life に対 is して reborn into the hell. それが生きたま Of まで course, 地 there's 獄に生まれ変 possible わる to ようなものです。 experience this kind of だ hell. からだったらもう We そのよう need な地 to 獄を味わう analyze. と We いう need こと to はあり得るでしょう。 experience. そのようなこと We を need 私 to たちは分 think 析しなけ if れ we ばならない。 reborn 経 that 験しなけ in れば this ならない。 place, what ああい can う we 場所 do? で生まれたらどうしたらいいのでしょうかというふうに考 How え much る we べき can でしょう。 injured by the suffering, どれ some だけ side 私たちは defects. 輪廻の欠陥によって That 痛めつけられ moment ること we にな are るで calling, しょう。 urging, その時に say 私た help. ちは助けて Who って can 呼 to ぶ help けれ to ども、 us? でも誰が助けられるでしょうか。 Only the pit instruction. 助けられるの Buddha, は Bodhisattva, ブッダと菩薩 compassionate. が慈悲の生き物が残さ And れた maybe it's 教会 like だけです。 compassionate give to us 慈悲のあるも such のが kind of the 私たちに how you can to control
to make the liberation. 素晴らしい方便というものを与えているんですよ。どうやって自分自身がそういう状況をコントロールして自分自身を解放できるかというやり方を伝えました。例えば、この本の中にあまねく良き我が師の口伝の中ではストーリー一つあります。彼自身の深い先導がいたんですけれども、彼はちょっと母に逆らって、慈悲があったっけわからないけれども、彼のお父さんは、彼のおじいさんも、彼の先祖みんなが海に行って海に亡くなられたんです。で、彼が生まれた時にはその先祖がね、そのお父さん何の仕事したか彼に言いたくなかったんです。で、インドの話だと思うんですけど、インドでは常にお父さんがやったことは息子も同じことをやらなければならない。もしお父さんがヒンズー教徒だったならば、息子もヒンズー教徒にならなきゃいけない。お父さんが漁師だったならば、息子も同じように漁師しないといけならない。このようなシステムがあるんですけど、だからお母さんがその人の息子に関してお父さんどういう仕事をしたかって言いたくなかった。言ったら彼は間違いなく海に行くだろうと思ったら、言ったら死ぬだろうと思ったので言いたくなかったんですね。で、お母さんがどうかその海に行かないでくださいって彼は知ってしまったんですね、自分のお父さんの仕事。彼は強く自分の母を殴って自分の足で蹴ってお母さんの頭をね、もちろん海に行くときには昔はその船というのは非常に脆くて、何度も事故を起こしたりしたんですけど、でも彼は平和に流されてて、で小さな流されたままで小さな島にたどり着いた。そこに入るときには、そのストーリーを覚えてますか？ある人がさらに行かないでください、行かないでくださいという声があったけど、でも彼はどんどん進んできて、で、さらに進むとそこにはひどい強い生き物がいて、あなたを痛めつけるんだよというふうに言われたにもかかわらず、彼がそれを自分の気持ちを抑えることができなくて、突然言われたままのその場所の中に入って、で、本当にそこには彼に罪を与える、罰を与える生き物がいた。金属の玉で彼の頭を、そして頭と脳みそすべていろんなものをごちゃ混ぜて、で、彼が死んでまた蘇って、で、その次のところにまた行こうとしてたら、今度automatically one wheel is coming his head. Then he was very much, now I understand 原因が尽きたけれども、でも次の罰が来ますとか言って、それで彼の頭にぶつかったウィルみたいな、リング、シャリみたいなのがあったんですけれども、その時に彼が思い出したんですね。自分の母の頭を蹴ったから、その罰が彼に与えられた。その時に彼が祈ったんですね。母の頭を殴って人がいるならば、彼らの悪いカルマが私に全てが降りかかりますようにと。そしてそのようなことをやったことはみんな芸術できますようにというふうに深い慈悲を消去したんです。そうするとこの鉄の車輪というものが消えてきて、で突然彼は素敵な場所に行って、何が起きているのかというふうに思ったんです。だから慈悲を消去した瞬間に直ちにそのような悪い行為というものを浄化できるわけです。
on the holding hell. だから、 And も you し are 5級 roasted の by 地 the 獄に生まれ変わったとしても、 Lord of Death's そし henchmen. て極 And 卒に maybe よっ it's て like you can 告 generate. 発されたとしても、 Maybe I mean say helping も by し the Buddha and your teacher means 自分 you のブッ remember ダ the と Buddha or the 自分の teachers, 全 you 員の remember アドバイ the スというのを思い出して、 pit instructions. And 彼ら maybe の how you 教 can 会というもの generate. を思 Like い出し maybe て、 you heard, oh, now I understand. でどういうふうにそれを処理すればいいかということを分かっ Maybe て you なら can ば、 generate both あ the あ、 same 今、 as this 主情の苦 captain. しみというもの Maybe を分 you かった。もしかしたら immediately その to 先導のように菩提心というものを消去したすると、 And 直ち also に下脱で Buddha, きるかも he's しれ in the ません。 previous life, one's ブッ life. ダもおっしゃいました。 He's like 彼 kind の of 過 the 去世の service for 一 the つの過去 chariots, 世で you は know, 彼は human chariots, not horse, others. 人間、Chariots, you know chariot? 力士みたいな。 Wagons, あ、 like 違う kind of horse なんだっけ、 pulling. It's chariots, you say. Chariots. 力士ですよね。 Yes. 要するに人間が Oh, 人を like 運 this ぶ。 one. Then, 力士ですね。 and he's carrying として生 like まれた this. んですけど、 There's two persons, but で、 this 二人の人 owner を or 運んでたん someone ですけど、 beat both. でも二人、And then Buddha was so sad. に殴られたんですね。 He thought 彼 it's は like 悲しんだんです maybe I will ask to this bitter, to my friend, to maybe a little to rest or release. でも Maybe only I myself to pulls. He で asked, excuse 殴 me, って I た myself 人に to 私だけを殴ってもらえばいいです。友達を解放してもらおう make かというふうに freedom 願っ my たんですね。 friends. で彼が言ったんですよ。 And どうか there's a sound 私だけを殴ってください。友人を解放 You してねって created 頼んだんで something すね。 causalities, cause だけど声が you 来 need て、 to あ your なた own はそのカルマを experience. 使っ Who て can か to ら take? その経験を味わ And わな he けれ needs ば to, なら he ない。 need 誰 to も purify this. あなた Others, のカルマという others ものを need to 浄化できま purify せん it.。You cannot purify だ it. だ Others 彼 can. らが彼ら自分のカルマを浄化しなければならない。あなたは彼らの代わり Certainly に浄 this 化できません according わ this よ。 compassions. しかし彼の And 慈悲 some のお is かげで realized that 突然 he's in the nice place. 彼 No が more 何かを anymore. It's like this kind of job 状況が変 finished. わってそのような仕事を全部買うな And くなっ this て is 素 like 敵 the な場所 first に Buddha's あら、 generation いたん of です the ね。 compassions. それがブッダが初めて And 慈悲を消 maybe 去した it's 時 like の話 this. らしいですね。 Maybe if we have pit instruction, remember. だから同じよう Maybe に we 私 can たちは bring into the 全 path 友が the 言ってた situations. 教会というも Oh, の now を I'm 大 going 変な to 時期に roast 思い him. 出すことができたならば、 Surely I 例 will えば今 roast これから私 those の体がこう henchmen. 焼 If かれ they る。 roasted me, 私を if they 焦がす roast で me, しょう。 how much 私を am I 焦が going して to しまったら suffer? どれだけ私 Surely. は苦しむでしょう。 But I という need ふうに to 思うんですけど、 generate bodhicitta. しかし私は菩提心 Whoever を初期しな suffering けれ this ばなら kind な of, い。 please このよう wrap な苦 on しみを me. 味わっている生き物は And 誰 I であろうとも、 myself alone どう to か私 wrap 一人にそれが maybe 降りかかるように in と moment 願うんで you すね。 can to purify. そしたらもしかしたら一 Or 瞬のう maybe ち you にこ can のよう to なカルマ remember を the how 浄 is 化 the できるかもしれませ the ん。あるい introduction は of your nature 自分の realities. 心の本性 That というもの perspective を maybe 全友から hell is 紹介 not された really 状 existent. 態というものを思い出 Hell し is て、 maybe その観 automatically 点からは transformed into 現れ because すべ hell てが実 also 体 as が the なくて、 nature, で地獄というの not も like definition. There's something それ other が things. 確実にあるわけじゃない、現れに過ぎない、 Change 変わり like うる this. ものであります。 Otherwise, it's like quite そうじゃ this ない kind と of experience. このような So 経験というのは much ものす awful. ごく辛いです。 Boiling of the red hot metal with no exit. それが出口のない燃える鉄の家の中で焼かれる苦しみ and です。 again 何度もそこで and 苦しんでい also ま like す。 there are screams, crying, で、ここから feeling 逃 that げる they 時は will never 時は来ないと escape. 思って、悲 And 痛な of 声 course, they で think they 号 never 泣しま ever す。 escaped 本当にそ from の場 this 所から situation. They have this 逃れ kind ない of というふう feeling. に思ってているんですね。 And also, it's very difficult で、 to 難しいですよ escape. ね。逃げる、And 逃げ道 from が that なかなかないですよ、そういう場所からは。 And then it's like the そうすると、 lifespan, how much, 彼の how 寿 it's 命っ like てどれ kind ぐらい of, かと we 言った can ら、 to look. ここで見てみましょ It's the 4,000 years in that heavens う。人の400年は are the equivalent to the one day in the holding health. 統率天の1日です。Here is the 4,000 years ここで in は the heaven 400年ですよ order. ね。統率天の1日に値する。Heaven.
上よすれらむって英語だと、リンポチェはちょっと目が疲れてるかな。That heaven, which heaven? Do you have something? 多分弟子が誰かが指摘しています。統率天の一日です。人の400年は統率天の一日です。Oh yes. Okay. はい。Joy framus. Joyすれらむって言ってて、これは統率天の英語訳ですね。Fralam. That's right. その通りです。And because it's like 4,000 years in 4000 the 年は joy gardens, joyous, joyous. Okay. 統率天の4000年は Mouth and mustache, everything's flat today. 今日は口も And okay, ひげもすべてが平らになっています。And in Tibet we call the garden. Normally it's better to use the tushita. チベット語だと統率天ってチベット語で元殿という言葉を使っています。4,000 years that tushita heavens 400年の are そ the の統率天は equivalent to one day in the holding health. この五教地獄の一 And 日にあたり holding ます。 hell is like kind of the whoever inside. They 中に just いる kind 者 of は making 誰であると lemon も、ただ普通の声を上げる tension だけで、 sound because they are like kind of な hopeless ぜなら to ば escape. もうそこから逃れる because there's no 望みがないから、出口がないので、まあそういう感じで Then す。 where life is continue for で the 寿命が 4,000 years. 4000年続 Like くんです。 more and more. どんどん伸び First てい is く。 1,000. まず Second is 1000 the 年、まずそれから 20,000. 2000年、 Third one is the 3番目 30,000. は 3,000. 3000年だった The けど、 fourth one's この4番目の 4,000 地獄という years. の Their は own 4000 self. 年ですね。And like the more and more longer どんどん life, more and 寿命が more 伸びて、 torch, more and more どんどん sufferings. 苦しみが生じます。同じです。 And then is the fifth one is で、それから5つ目ですね。 holding health, holding way. And 今 it's 度は like 大凶地 great 獄ですね。 means it's like more kind of the sufferings there. それにさらなる悲痛の声が上がってる。Holding health. その前には五凶地獄だったけど、こっちは大凶地獄、さらなる And like here is 嘆きの the 声が強いということですね。he said is the vast host of the Yemen's henchmen, ここでは武器を armed 抱えた and terrifying, 閻魔王 shove のとてもとて victims つもなく恐ろしい五 by 穀 the 卒たちが million 数え into きれないほ metal, どの地獄の shed 主情を with 追い立て、ついたて double walls blazing with fire. And beat them with hammers で and other weapons. 燃え上がる It's like 入れ込 compare the 入れ first 燃え上がる入れ and 公式 holding の部屋 hells. につい込 is ん like で鉄槌などで Nothing 打ちの compared め this し ones. それらと比 This べ one る is もの like 何一つもなく there's iron box, the double. ここの鉄の籠というのは箱というのは Negative ダブル二重 situations. になってしまったようなものです。つまり状況は And さらに there is the 悪化してしまったというこ huge とですよね。 kind of the sufferings. ものすごい苦しみというものはそこにあります。 And like kind of the vast host, terrified, ugly, ひどい those Yemen's henchmen, 恐ろしげな incredible. 極卒たちが And they're like kind 考えられない of ほど the armor and the terrifying, 彼らは shove the victims 衆生 killing を脅して殺して and torch 痛みつけて those beings. それらの生き物を痛みつけて The millions into metal sheds and coming inside sentient beings with the double
whole blessing with the fire. 火もあるし、Maybe there is a double or triple. 20、We don't 30 know. の But this is like kind of the imaginary. The suffering is the 痛めつけられている状況があって、 more great than the other まあそれは fallen hells. 想像だけですけど、とにかく5級の地獄より Here さ is らなる痛 more みがあるわけ maybe で it's す。 like inconceivable もっと考えられない、 sufferings. もっと苦しみが強いです。He said that both the inner and outer doors are 内側の部屋も外側の部屋も両方は with the molten 内側 metal. 双方の扉は溶けた鉄で溶接されているので、 And the molten metals like kind of the plastery. それがThe hell beings 鉄ですべての穴が塞がれているので、 all in the torment. でそこにいる主女が To the think that even if they could get past 内側の the first door, こういうふうに考えるわけですね。 they could 内側の部屋から never be 脱出でき able ると to しても get through the 外の部屋から脱出できないでしょうというふうに思うわけです。 and this kind of it's possible. それがあり得るでしょうと。 And maybe it's like this kind of iron huge このような contain who created. 鉄の器っ Where て is 一体誰が作ったんだろ If really to どこにあ place るでしょう。 there are something, we う。 can も make し a night 本当に bomb. あるんだったら to そこを destroy. 爆発させればいいじゃないですか。 But they are not しか existence. し、そ They れ are は our 存在しない。 individual それは私たち自身が self-appearances. 作り出している現れです。 Self おのずと現れる appearances 現れです。 absolutely occurring. それはよく Like 起こり same ま as す。今と同じです。 We have sometimes this 私 kind た of ちには situations. そのような状況がありますよね。病に侵されている人がいて、死んでいる人がいて、 Someone is like kind of the punished by the others. 他人の人から Someone 罰 lose 与えられている the, 人が even いて、 receive death punish. で、Many 死 there 罪 are で different kind of 殺される人 situations がいる。 as occurring. そのような状況と This いう kind のは of 私たちに降りかかりますよね。 There is kind of the cause そのような経験には過去に Therefore, we 成した call 原因 this があ kind り of ます。 result is だから actually by この経験、 their この own individual on the past 過去に actions. やったカルマの結果として And 出てくる like ものです。 this, こんなものです。 and the hell beings whole in the torment to the think that even if they could get past the first door, they could 内側の部屋 never か be ら脱 able 出 to できた get. としても through 外 the 側の部屋 second から脱 doors. 出できないというふうに彼らは And 思っ also ている that's ので、 absolutely true. それは本当にその通りで、Sometimes そ it's のせいで possible 彼らは like 大い this. に号泣して叫びます。Then is this fifth, it's talking about the length. で、今度はその寿命の長800さですね。 human years, 人800生の寿命が500年、 human years 500年、 correspond to the 800 day 年。 in the paradise of the joyful 人 magic. 生の寿命の800年が楽変化点の1日にあたります。I'm sleeping, yes? すみません、眠いです。Okay. Okay. You have some question? もし質問がある Are んだったら、 questions ready? 質問ありますか？もう質問時間です Yeah, か？ almost. まあ、ほぼほぼですけど、 Do you まだ have で a すよ lot ね。 of questions? たくさんあるんですか？ Okay, I need to wake up. Yeah, 少し questions. 目覚めないといけないので、 Yeah. これは質問でいきましょう。What are you doing? The electronic gadgets. 電化製品いじらないでくださいって。Thank you, Rinpoche. リンポチありがとうございます。 Hugh? Terence. Tarrant. テレンス・ヒューからの質問です。テレンス・スー。台湾人、ベルギーに住んでいる台湾人の人。 Terence. Asks where the enriched knowledge of 6 realms originally come from. Is it written in Buddha Sutras
陸道輪廻についての知識というものはどこから来るんですか？それがブッダの経典の中に関わるんですか？あるいはインドの文化から来てるんでしょうか？インドの文化の伝説から来てるんでしょうか？神話から来たかな？そういうふうに言う人がいますよね。ヒンドゥー教がそういうのを作ったんではないでしょうか。しかしこれ決してヒンドゥー教だけじゃない。ブッダも大まかにそのこともおっしゃってます。世界というのは私たちの西洋人の観点から見れば、私たちには少なくとも4つの世界があるというふうに数えられるんですよ。今私たちは住んでる人間の世界ですよね。それから神の世界ですよね。と地獄の世界。で、明白なのは動物がいるということですね。4つの世界を確実にあるというふうに誰も認められるんですよね。西洋においては。それらの4つの世界というのは違うんですよね。どこから来てるんでしょう？誰がそれが作ったんだろう。もし私はクリスト教徒ならば、神を信じてるならば、神が作ったと信じるでしょう。しかし、仏教の観点からは、どうしてブッダが地獄というものを作らなければならなかったんでしょう。仏教の観点からは、そこに他の源がない。陸道輪廻は私たちの心そのものです。produced by our mind, 私たちの心によって作り出されています。私たちの心が作った以外のものは何でもない。It's the experience of the しかし、 six realms. その自分の心でそのような陸道の輪廻と味わってるならば、もしくはそれらいろんな世界に分けることができるんですよ。インドとヒンドゥー教だけじゃなくて、ブッダもそれを経典の中におっしゃっています。2番目の質問といきましょうと。Thank you. イリナ・ティモシェンコさん。asks, 彼女の It is 質問。 said that liberation takes place when the mind is aware 心は of phenomena 事象、 as 現象というものを manifestations 自分 of 自身 its の own 本質の nature. 現れとして How 自覚したときには can we 下脱というものが起きます。 practically じゃあ establish 実際 such は liberating そのような perception? 下脱の認識というものはどうして私たちは成立することができるんでしょうか。あなたの質問がとても素晴らしい質問です。なかなかいいですよ。But you think しかしあなた your は mind is あなたの心は want to make liberation 下脱をやりたいですよね。それらのものを解放したいんですよね。and it's possible? それってあり得るんでしょうか。 I'm not sure. 私は Buddha 分かりま never せん。 said that. ブッダがそのことを一度もおっしゃったことないです。 Buddha, he liberated his mind. 彼は自分の心を Why 解 he 放したん don't ですけど、 liberated us? だったら彼はどうして私たちを Why 解 we 放して left くれなか right ったんで now? しょうか。今なんで私たちは Yes, 残ってるで as しょ you うか。 said, each 確かに individual あなたがおっしゃってる single 通りに phenomena それぞれの人は一つ each の single 現象というものを individual phenomena has two natures. 発祥というものを兼ね備わっております。 These two natures その発祥は itself to make the それ自 liberation. 体が自分自 Each 身 nature を is 下 the 脱する free from the suffering. その発 samsara 祥というもの nirvana. が輪廻と涅槃から離れています。 Same as 自 the 由であり mind. ます。心も同じです。 Mind needs to make 心は liberation. Mind 自 itself. 分自身を解放しなければならない。 Mind does recognize 心 your は own natural 自分自 realities. 身の発祥というものを捉えなければなりません。 And also may you think, そして my mind is 私の liberated, 心が okay. 下脱できたよというふうに思うかもしれないけど、 My 悟った appearance よ is うに。 not しかし liberated. 私の May 現れ you が can to say 決 that. して悟っていないというふう But に that is 言 you are う not かもしれ very ません much けれども、 study そ Dharma. の場合はあなたは仏教を十 I can 分 take 勉強しな example. かったことになります。 When you be in 例 the を挙げるな dream らば、 world, あなたは夢の世界の中にい you ると、 have varieties of the あなたにはいろ appearances. んな種類の現れというものがありますよね。 In the dream appearances. 夢の現れですよね。 Maybe you can to see それの beings, 中でいろんな生き物、 environmental, 環境、 many different things. いろんな周りの世界というものを見ることができる。 Those appearances それ who need そ to の make 瞬 the 間に liberations. 一体誰がその世の現れを解放で Maybe きるん at でしょう that か。 moment your mind is like もしかしたらその時に liberated. あなたの心が All your 解放 dream, されてる what け you ど、 have appearances あなたの夢 is の現れ liberated は or on liberation still there is.
あなたの心によらないかもしれない。解放されてもされなくてもそこに残ってるんですよ。でも私の夢のような世界の現れというものが誰かが芸術してくれるのかというふうに言われてしまったら私は笑うでしょう。それらどこに消えているのか、どこに去っていくのか、夢の世界の中では。夢ですから、昼の夢、夜の夢、何の違いがありましょうか。もし私たちは顔をぶつかる、お互いに本当の意味で、本当で出会えることができたらあなたと議論したいです。昼の夢だったら私は誰かを殴ってくれると私が痛いですよね。本当に実体があるかのように感じるんですよね。確かに夢の中にはそれがそう感じるんです。すべて真実のように感じますが。しかし心は自分自身を解放しなければならない。心は現れを認識するときにはあなた自身の心の主体というものが間違いなく消えるんですね。しかし外に何かが実体があるならばあなたの下脱はあなたの心が解放したとしてもその現れというには消えることはないでしょうと。次の質問ですけど、that in one or several samsaric realms ダーシャの質 there 問で are すね。 no beings because they have exhausted あ the る karma of あ being るい there. はある輪廻の世界には生き物一人もいないということはあり得るんですか。例えば彼らのカラマ全てがそこにとどまるために尽きてしまった。Why there's nobody? 空っぽの場所ですか。どうしてそこに誰もい I ないでしょう didn't か。 check. Maybe I will call to today this Yamantaka's それ henchman's に関してちょっ office. とチェックしてないです。今日はエマ王に電話してみましょうかね。で、エマ王の事務所に電話します。あなたには何かの空 When っ I ぽの場所があるか receive って this, 尋ね the ます。 message, then I will send 空っ you. ぽの場所があるというふうに分かったらあなたに送りますからね。 Thank you. ありがとうござい She ます。 also asks 彼 when 女 the もう一問ありま universe す。 is completely destroyed この by 宇宙が fire, 完全 wind, に and water, 火、風、あるいは水によって破壊されているならば、 do they すべての exist 輪廻の生 or き is 物 there が no life どこにある during でしょう this か。 period? 彼らはその時に存在するんですか。あるいはその時には寿命というもの、命というものがないでしょうか。 Last night, your dream world 昨夜あなた is は夢の世界、 disappeared. あなたの夢の世界って But you are 消えたんですよ still ね alive.。だけどあなたはまだ生きてますよね。 There is survived. なんか残ってます Don't よね。 worry. 心配しないでくだ The さい。 dream world, 夢の世界は、 hallucinated world, 幻の世界は、 magic illusions 幻 world. 覚の世界も collapsed. 必ず But understand こう there's 破壊される something んですけ else. ど、で Don't も worry. 何かが残るでしょう。心配する必要がないです。 Thank you. ありがとうございます。 Someone asks, what can we say about ある方 Yama's ですけ henchmen? ど、 Are they hell beings born エ to ンマの torture other beings? 極卒は一体彼らはどういう存在なんですか。地獄の生き物ですか。他の生き物を傷つけるためにあるんですか。 During this conversation, you 今 didn't 回の listen 法 to 話 very の時に well. 私は言いましたよね。 Tell あ you な why たは you しっか put り these と聞いてない questions. ですよね。だからそういう質問聞いてるだ For ろう。 example, 例えば、 the Lord of the Death. エンマ王と言われる方 How は you say the Lord of Death? どうして王というかというと、 Death is something else. There's existence. Who is 死というのは何か別にあるの is か。 who is killing to us? 誰が私たちを殺しているのか。何でも But 誰で this もない kind で of すよね。 situation, you just このように kind of 状 this 況 kind of movement, このよう you な can 動きが just あって cut. それが起きてくるわけです。 And then it's like maybe そうす in る the と hell there's no 地 existence 獄ではもしかしたら存在がないかもしれない。 henchmen. そこに極卒というものもいないのかもし We れませ can んけれども、 something appear でも like 何か same が as 現 your れて dreams. 夢のように In your dreams, あなたの there's 夢では someone came, 誰か touch が it. 来てあなたを or 痛みつけ gift た、 something to you. あるいは何かあなたに与えたかもし But れない。 their wares come from で how も they 彼ら came は to どこか reborn ら来 there たのか、 in ど your うしてその dreams. 夢の中に give 彼ら you は to something, how 伝 they 承し beat て you. しまったんですか。 But that どう is し the てそこに only the 殴ったりしたんです perceptions, か。 the それが appearances of your 認識 mind. に過ぎない、自分の心の Same as 認 like 識に過ぎない。同じです。 Death, birth, だから death, 小老、 old age, 老、 sickness. 小老病死、 Everything is す the べてが
expression です。表現に過ぎない。Punishment is like kind of 獄卒は saying like this, maybe そんな not こと separated from your お mind. っしゃってますけど、あなたの心と何も違いはないかもしれない。獄卒という言い方するけど。もう一つの質問。What is the best way to bring 4 reminders into daily practice? 心を変える4つの考えを日常の生活に持ち込むためにはどういうやり方が一番いいんでしょうか。To think about more and more human existence. I told last time. もっと人間の存在について考えるのがいいと思います。私は前回それについて話したんですけど、またそれについて知りたいの。人間の尊さ、そして無常、因果関係と輪廻の欠陥、それについて考えるべきです。何度も何度も吟味するべきです。何度も何度もそれについて味わうべきです。Eat again 何度も何度も食べなければなりません。Drink again 何度も何度も飲まなければならないです。そうするこの心を変える4つの考えはというのは自然と起きるでしょう。Okay, now do you have questions? もっと質問ありますか？ And yours? 皆さんは？日本人の皆さんはThere is one such kind of the questions, maybe not necessary, but I saw that. 一問があったんですけど、必ずしもいらないかもしれないけど、私はそれを見ました。時々、私たちは誰かの弟子になる場合は、誰かの先生についているときは、We need also it's like a little bit go under the heart. 私たちも Because we are giving education ourselves. いろんな困難というものを乗り越えないといけないです。The teacher. We have some responsibilities. 自分自身に責任を与えて、だから C から与えられている課 And 題があって、when we are いろんな仕事があるんですけど、 also teachers has the responsibility で私たちは C になるときには nurturing どうやって to make good to the student 自分の弟子たちを and can to make a noble しっかり student, と good 教育しな student. ければならない。どうやって彼らか Of ら course, 聖人 to be the teacher is 聖な not る easy. 行者さんを育てるべきなのか。 And だ sometimes から C になるということ if you が have 決して good 簡単では connections ありません。時々あなたには良い縁があれば to receive harsh word, 何 some beat, some kind of the きついことは言われることがあります。そして殴られることもあるかもしれません。 but it's reality. しかし We need to check out. 私たちは本当はチ For ェックし example, なければ maybe なりません。 teachers 例えば beat it, C give が harsh word, 生きたい something 荒っぽい言葉をかけたとか、あるいは or 殴ったか something という benefit ことが her あった or 場合 himself. は、その彼の行為というのを That's very much 慈 you 悲 need to に基 care. づいているのか、あるいはご自分のご利益を For 追い求め example, てそのことをやったのか、そこを sometimes ちゃんと気をつけなければな we らないです。 only the concern ourselves, 時々私たちは our 自 nature, 分自身のことを our 考え character て、 behaviors, 私たちの sometimes 振る舞いや性 awful, 格は時々ひどいです。 almost difficult to accept, うん unacceptable. ほとんど受け入れられないよう Then な it's like ひ when you ど are いです relying よ on ね、 the 性格は。 teachers, で teacher で needs そこで to 死を correct. 頼ってるならば死をそれを正 We さなけれ often ばなり to ま say, せん。 ask, can you correct me? Can で you give me 私たちはよく suggestions? 言うんです。どうか Can you give 私 me を直して advice くだ how さ I い。 can do 直して change? くれますか？どうやって Teacher give you アドバイス teachings くだ and さ you いという don't ふうに言うん listen. ですけど、で Maybe C という teachers あな like たに kind 教えを与えているの worried, に、 angry, あなたはちゃんと sad. 聞かないですよね。もし Maybe かして C が sometimes a 心 little 配 bit して big things happen. 悲しんだりする Of けど、 course, もしかし we た are らひ living どい in こ the とが、 Western. その悪いことが起こるんで This すけ kind ど、 of 今 cannot 私 to たちは do it. 西洋社会 But にお it いては、happened. 殴るということはありえ Maybe ないですけど、 blessing. Maybe だ don't けど何 worry. が起きたとしてもそれは火事 When かも I'm しれな born い。 into 心配しないでください。 really, for example, 私はチベットにいたときに、 like kind of tutor, 私の basic 個人的な educator of the 基本的な教育を与える先生、言語とかね、
どのような師でも、もしかしたら美術とか、あるいは彫刻とか、あるいは儀式とか、どのような師でも、彼ら私に教えるときに、もちろん私は間違えることがありますけど、あるいは変なことをやることがあります。時々殴られたこともあるでしょう。でもそれがいいですよ。私のこと殴ったんですけど、でもそれが良かった。私はどんどん正確になったんですよ、おかげさまで。このような人を私は尊敬しなかった場合は、怒り出してひどくなったとしたら、And this person has a loyalty, this person's love to the student. 人のことを大好きで、人のことを、弟子たちのことを大切に考えるならば、昨日私が話したように、私のその糖尿病を治して、治療している医者ですけど、ひどいですよ。悪口めちゃくちゃ言うんですけど、だけど手が白いです。彼の言葉が私を全く傷つけないです。私の根本ラマが何度も私を殴ったんですよ。何度も。時々、人の前に大きなワジャラを持ってて、大きな金剛書を持ってて、怖がってたんですね。でも彼の期待というのは、私は良い人になることです。だから良い教育を与えようとしていたんです。子供たちがよく勉強しないときには、両親も少し叱るんですよね。どうか勉強してくださいと。両親が子供のこと大好きだから、時々強く言うんですね。同じように、一つの質問があるんですけど、読む必要がないですね。あなたがいい人、そういう質問があったんですね。もしあなたが良い人だったら、そのこと気にしないでください。真にはいい。C は自分の弟子のことをとても考えているので、例えば私みたいな愚かなラマ C だったら、私自身のようだったら、私は人に対して悪いことを言って、悪いことを殴ったりするのはひどいですけど、しかし、慈悲のある先生だったら問題ないでしょう。そのことをちゃんと見るべきです。私の提案です。自分の善友を頼りにしてください。そしたら彼は何をやっても関係ないでしょう。もし特性がある先生だったら絶対に慈悲がありますので、あなたに悪いことを絶対にやらないでしょう。特性がないんだったら、どうか分かりませんけど、その場合は私たちがそのような人と別れるべきです。その人にさよならって言って、批判する必要がないし、報復する必要がないです。何かの大切なことをこの詩が伝えたならば、それに関して感謝するべきです。はい、他に質問ありますか？Indirect questions answer, okay? これは間接的な質問と答えです。We can do more chat. もっと話してもいいですけど。You have. 皆さんありますか？ Again, okay. またまた。One more question from Agata. これはアガタから来た質問ですけど。Agata is the Poland. ポーランドさんがですね。She asks the antidote to negative patterns and tendencies 私たちの不全の群衆に対する対峙というのは、それが新しい群衆、良い群衆というものを紹介することであるんですけど、でもそれは時間かかるんですよね。どうやってこの過程というものを早めることができるんでしょうか。You worked very hard.あなたはそれはあなたによりますよね。例えば一生懸命働いたけど、時には手足が汚れたんですね。そしたらお風呂に行って、でシャワー浴びるんですよね。どのぐらいそこに長くとどまりたいのか、長いですか、あるいは短いですか。それはあなたによります。非常に早くシャワー浴びたいならば、早く終わるし、でもシャンプーかけてゆっくり洗いたいならば、それは時間かかるんですよね。だから大事を
何に対して自分の悪い根性に対する対処というものを与えているときには浄化するのにそれを時間かかりますよ。完全に取り除くためには。でも素早くやったっても時間かからないかもしれない。2、3分で全てを体を洗い流して新鮮な体を得るかもしれない。And no other. 他にはないですね。Okay, then is the next one is the sixth realms, yes? じゃあもうちょっと進みますか。Sixth one. 6つ目の地獄の方に。And eighth hell is heating hell. これが炎熱地獄ですね。It's extreme hot. それはものすごく暑い場所です。How it is these situations? He said here ここの状況についてはどういうものなのか。suffered ここ by は数 being 限りない生き物が苦しんでいます。cooled in the huge iron 3000大千世界ほどある cauldron, 鉄の大きな鍋 the で size of the whole cosmos 煮たぎる of the billion words, 溶鉄の中で無 where 数の they 地獄の主女が boiled in the 煮られて苦しむ。 molten bronze. It's like a kind of それは the まるで bronze. It's like a iron, very hot one. 溶鉄ですね。とても熱い鉄で It す。is like kind of spatial mixed iron, 特別 some に混ざった another metallic. 鉄といろんな別 This 別 kind の金 of 属類 the ですね。 very much like in the liquid, すごく液体 and they 液 are 体 like 化され kind た of 状態で、 boiling, それが and 煮た then ぎって it's て、 like they are cooking inside. で中に生き物が調理されているんです。 It's a truth. Sometimes this kind of happened. 本当にそれがあり得るんです May よ。 you think, oh, how it is happened. どうしてそんなことあり得るかというふうに I 思うか saw もしれないけ yesterday ど、 one in the film. 昨日 I'm 私は telling 一つ to の you 映画 the 見ました。 serious 真面目な話ね。 one lady. ある女性が She's hunting snake, 彼女はヘビに対してヘ and ビ she cut one を snake, 殺そうとして hit it で in そ the れを捕 head, まえて頭を打って、 and そして the snake a little cannot move, でヘビがちょっと動かなくなっ and then て、 she big kind of pots, and で the 大きな water's boiling, の中に and 水を she 沸かして put inside the hot water. でお湯の中にそのヘビを突っ込んだんですね。まだヘビが jumping. まだジャンプしてるんですよ。 But she put head でも彼 first 女は times, 頭をまず入れて few times, 何回か then snake not much, and then で slowly she put her ヘビが body 動かな and くなってそしたら completely, and then outside the 全 skin 体的な everything 体を入れた。外の melted 皮というのは into 全 the てが hot water. お湯の中で溶けてい And て、 then it's like 5 minutes, and で she 5 took 分経った out, らtake 開けると clean out, but snake still not died. もう皮が抜けたけどヘビがまだ生きてるんですよ。取り出したら Maybe that is like kind of happened. そういうことは This ある snake でしょう。 maybe it's like, why receive this kind of this snakes, these ヘビが situations? そのような状況を Also どうして has 出会えた past かというと、 action. 過去に何かのカルマが積んだからで Maybe すよね。 ladies is like specifically もしか cutting したら this 女 snake 性は while その cooking and ヘビを eating. 捕まえて Also there's such 調理して maybe in 食 the べたかもし past れないけど、 connections. 過去に何かの And 縁があったか therefore もしれ there ま is せん。 like kind of which says like だから cause is that the already gone on the past. 原 Then 因 there が the 過去に result 過ぎ is てしま coming. ったけど結果は必ず来ます。 Therefore maybe it's like nobody's 従って created 誰 this も kind of そのよう huge な大き containers, な器というも size のを the 作った iron わけではなく contain, て、 size of the whole cosmos. 3000大千世界ほどのサイズの器というものを誰も作ってないんですけ Can れど kind も、 of the fears. でもそれが appear. おのずと現れることがあるでしょう。 And like this, sometimes very funny. このようにとてもおかしいんです Its けど、 appearance is day and night. このような現れは 2 days 昼も ago, 夜も I 2 have 日前 very に strange dream. 私に変な夢がありました。 And I'm climbed on rock, 私 big は rock. 山を登ったんですけど、
And I arrive on the one bird's nest. 一人の鳥の enter into this bird's nest. There is a very strange bird. 彼女の家のオスのところまでたどり着いたんですけど、その鳥が母の鳥ですね。で、彼女に小さい小鳥がいるんですけど、そののを見たことがないような。目を開けて、何度も何度も、とても変な感じで、突然目が覚めたんです。私の気持ちは、まるでそのオスの中にいるような気持ちです。その時には夢の中にいたんですけど、そのオスとかその山とかその鳥はみんなどこに消えたのかというふうに思ったんですよ。だけど夢の中にそれが起こりうるんですよね。で、昼の夢というのは同じです。そういうような感情があるんだったらそのこと起こりうりますよね。だからこのようなことを考えるならば、こういう延熱地獄、ひどいですよね。And it's like kind of the cooking into this huge container. このようなその中に Whenever 調 they 理し are て、like on the surface, maybe the top of theirs open. 表向きでは Maybe they look in the top in the sky. 彼ら They は are 空を like 見 kind て、 of the grabbed by the workers with the metal hooks and beat about the 鍋 head. の上に頭を出すたびに極卒が鉄鍵で捉えて、頭をSometimes in the big kitchens, when we look in 鉄 the 槌で殴られ restaurants, て気絶してるんですよ。 They pick それは本当に immediately 真実みたいですよね。キ put in the ッチン hot に行ってみて oil ください。 and 例えば fishes jumping 魚をジャンプしてそれを捕まえて突然 by the cover オイルの中に and 突っ to 込ん keep で there. 頭を Or 切 sometimes り刻んで jumping and then 時 knife 々 and ジャンプ hooks して then they ナイフ who と make a hole 鍵 in the で between 体の body, 中に put back in the 穴 hot. を This 突き通して boil your imagination. 沸いてるオイルの中に突っ込まれることがあります。それがあり得るんですよ Imagine ね。 maybe this kind of happened. Maybe who knows? 想像してみて If くだ we さ are い。 create something is like もし negative deeds done. このような行為を過去 Then にやっ it's てしまったなら possible. ば、 Here is そういうの like があり得 true る that でしょう。 maybe is the anger, hatred, 怒りを通して、あるいは and maybe with such 人を嫌う気持ちを通して、あるいはそもそ disturb も to others. あるいは誰かを殺した All と the か、 time 誰かに大きな迷惑をかけたとき constantly に、 angry, 常 hatred に to その人の the ことを怒ったとか、 others. Then the result is そう like するとこの this. ような結果というのが戻っ If てく you ることあ love りますよね。 yourself, あなたは if 自 you 分のことを好 want きな to らば、 take care, if you あ don't な want た to は go there, そういう場 if 所 you に行 don't きたく want ないなら to ば、気をつけ to たいな have ら this ば、 kind of appearances このような現れが Please 出てきてほしくない to ならば、 control the anger. 絶対自分の怒りと嫌悪感というものをコン And トロールして also くだ it's さい。 like when they surface, when they go a little bit up, they hook 頭を they ちょっと上に上げた and 瞬間 put に、 back. 彼らは殴って戻 Not すんです very ね。 nice. あまりよくありませんよね。 And also it's like this. 同じように Sometimes losing consciousness, 私たちは kind 意 of 識 the を失って、 unconsciousness, but they can. That is the kind of the happiness. でも意識を Because 気 during 絶 this した時に period, は they 幸 don't せを need to 感じるん suffer. ですね。 This- その Their 気絶した idea 瞬 of 間 the だけは苦 happiness しみを味わわ is ずに this rare 済むので moment, 楽だと this 思ってるん moment ですよ。 when they no longer feel pain. でそれ以上苦しみを味わわなくなっていくのはいつ these things. この時が来る They んだろう want かと to 思って die, they cannot 死に to たいですよ die. ね。もう伝えられ It's ないですよ happened. ね。 Many times happened. 何でもそのこと Maybe が it's 起きま like すよね。 this lady is doing horrible こ for の女 snake. 性が Maybe 蛇を before 見るときにはひどかったかもしれ the ないけど、 ladies put in the hot water, 女性 maybe はこの quickly 蛇 die. を But I don't お湯の know. 中 She に didn't 突っ込む kill. ときには Then you 捕 put まえ in る the ときに hot は water. 本当は死んでたかもしれないけど、でもこのLike we're doing like also こういう早く sometimes 死にたいという others, ふうにこの animals, 蛇が考えただろう beings, けれども、だけれど and も also humans, その how 人がなぜか much 殺さずにお湯の sometimes 中に突っ込んでし ancient まった。 times we did. 信じては人間だってそんなようなことがやってました。 House 何百人、何百 filled 人、 the 何 hot 百万人 boiled を water ある家の中に入れ burn all the て、 bodies 器の中に入れ after the て、 gas お湯を入れ and か they け killed. て、ガスかけて人を殺したりしてたんで This すよ。 kind of happens それ in が the ポーラン our ドのア human ウシュビッツとか、 societies.
主要条の中で人間の社会においてはそういうことは起きていますよね。今はそういう幸いにそういうようなことが少なくなりました。私たちの運命が良くなったけど、しかしそのような状況というものはいつまで続くか分かりません。いつか失われるかもしれません。もし善行というものを私たちは積み続けるならば、絶対そういうところ行かなくてもいいです。行ったとしてもそこにいる生き物を助けられるようになるでしょう。これがとても大事です。そうじゃなければ彼らは常にその苦しみというものを味わうんですよね。もう考えも及びつかないような苦しみというものを味わうんですね。で、一生そこに渡って過ごすわけですが、それが、すみません、またテキストに戻りました。人の1600年が多芸自在天の1日、多芸自在天の1万6000年が炎熱地獄の1日にあたります。I mean, it's like kind of the enjoy the emanation of the other self. And like this kind of God Ralamas, look how much is their long life. 彼らはどれだけ寿命なのか。human years 人間の人生で人間の年で考えるんだったら、1600年ですよね。それがその場所では1日です。そしてさらに彼らの寿命というのは1万6000年ですよね。その多芸自在天の中にいろんな現れというものを楽しんでいるんですね。で、その世界ではそのような時間の長さが炎熱地獄の1日なんですね。で、だからこそ炎熱地獄の主情が1万6000年の命がそこにあります。そのような生き物について考えて、菩提心を消去して、そのような生き物がまだいるかもしれない。私たちの親戚かもしれない。友達かもしれない。わかりませんよね。In this world, once we are wandering, maybe there's no existence the single sentient beings without be parents. 私たちの両親にならなかった主情一人もいないのかもしれない。その意味では、今、苦しみを味わっているそのような生き物は私たちの両親だったかもしれない。彼らに自分の孤独すべてエコしなければなりません。そして早く悟りを得ますようにというふうに願わなければならない。そうすると彼らを助けなければならない。下脱というものを得て、今あと5分か10分残りましたので5分しかないですか。最後までではないですけど十分でしょう。それから私はニューのコーヒーを飲んで目すぎて疲れました。だから皆さんに今の話は役に立ったと期待したいんですけど、どうかな、ちょっと心配です。私の英語があまり良くないし、またそのような主題が好きじゃない人もいるけど、私の場合はそのような主題というものを勉強するのも大好きです。なぜならば、みんな高度な教えを求めるかもしれない。マハムドラとか、あるいはゾクチェンとか。しかし、このような教えというのは私はあまりよくわからないばかですから、だけどまたそれももらうのも危ないですよね。今勉強しているものは、それは仏教の基礎です。基礎、すごく支えとなるものです。全教となるものですけれども、仏法を構築するための土台です。とても必要です。完璧にそれを学ぶことができたら、後で勉強したとしても、マハムドラの修行をしたとしても、それがどんどん安定してくるし、私たちにもっと正しいご利益につながるでしょう。そのような教育がなく、
直ちに行動の教えの中に飛び込むんだったら、例えばカダクテクチュトガの教え、リクパの知恵、心の本質を指し示す状態というような状態に入るんだったら、心には出離心差も起きてないんだったら、それは下脱性の門、慈悲というものがなくて、それが仏法のお体、あるいは完璧な見解、それが仏法の足であるんですけど、それらすべてがないと、どうやってその仏法を使うことができましょうか。申し訳ないですが。だからその意味においては、このような主題というものを皆さんと勉強することができることはとても嬉しいです。皆さんに役に立つならば一緒に勉強しましょう。何度も何度もチェックしてください。私が言ったことは分析してみてください。何かが間違いがあるんだったら正してください。できる限り私のことを批判しても構わないですけれども、私の人生においては、私は多くの人から批判を受けました。そんなことは今もう気にしなくなりました。批判というものは尽きることがないです。ある人が私のことを批判するけど、神経質になるんですけど、でも、法皇様をご覧ください。彼が仙人です。彼は法皇ですけれども、多くの人が彼のことを批判しています。私の慈悲を悟った我々の先生、お釈迦様も彼も悟ってて、どれだけの慈悲を育んだにしても、慈悲を悟ったにしても、多くの彼のこと嫌いな人もいたんですよね。しかし、よく一緒に勉強したいならば、また来るならば、みんないらっしゃい。みんな、ウェルカムです。シバニャンバメバトンコネコンダペラショラマケジコララムグジャニャママシャナヒンラジャチャジャマベピセムグンダラネテンゾジェラソバマデパマトエシエンドパティヒョンテンプファニェグノセンリドゥテラミスOh, bon appétit.